kitautolu. Kotokotoa pē ʻoku tuʻunga ai ʻa ʻetau feinga he ʻaho ni. Kuo ne lava mai. ʻOku ou fakaʻamu kotoa pē he ʻaho ki Tulutā ʻoku fai. Lau ia ʻo hoʻo maka fakamanatu. Naʻe ʻikai te ke kau koe ha meʻa he ngaahi taʻu kuo hili. Ko mautolu pē. Ka ʻi hoʻo kei moʻui ʻo ke aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakaʻamu. Ko e fale eni naʻe tāpuakiʻi ai e kau faifekau Tonga kotoa pē. ʻOku ke aʻu ki ai he palōkea ʻoku ke ʻi ai ʻo kōfesio. Ne fakamolemoleʻi hoʻo angahala. Mou fanongo ki he falelotu mahuʻinga taha ē. Lī haʻo tola 10. Pea ke lau hoʻo maka. Ke ke tauhi ʻofa ki ai. Ko hono tolu ko e fakamālō, Pātele Mateo, hoʻo kei nofo talifaki he ʻaho ni. ʻOku ou ʻilo pē, lahi e ngāue ʻa Pātele Soane. Naʻa ku kole ki ai, ke ke ʻi heni. Ko e passport, Maʻufanga koe. Ko e takai holo, ko e passport mei Maʻufanga. Totonu ke mahuʻingaʻia he meʻa ʻoku fai Maʻufanga. Taʻe lau ia kia Mateo, ko e tupu tonu ia. Heʻene fanga tamai mo ʻene fanga kui. Ko ia ʻoku ou fakamālō kia Pātele Mateo ʻene fai fatongia. ʻEne fetongi. He ʻoku fakaoli foki ʻemau moʻui heni. Haʻu e kau tama pātele ni. Nau ʻai ʻai. ʻAi ʻai pehē pē. ʻIkai ke nau mahuʻingaʻia ʻi honau pātele naʻe fakanofo ʻi Maʻufanga. Pea totonu ke nau ō mai ʻo tokoni. Lea akonaki, fakahā e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke nau fai ʻi Nuʻusila ni. Moʻui manatu ʻi he kolo ko eni. ʻIkai ke ngata he falelotu, ka ko e hake ʻa e lotu. Hake e kau faifekau, nau ōmai e lotu hangatonu pē ki Maʻufanga. Ko ia ʻoku mau fai ai e fakamālō ko eni. Ko ia ʻoku fakamālō atu ki he kau nima maka e kōmiti. Ke fakatapu kakula. Fanongo lea mai mo kātoa. Fakamālō atu, ʻoku mou manatu. Moʻui manatu ki faʻitoka. Ko ia ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ngalo ʻiate au. Sākopo, mālō ʻaupito. Muimui vaka holo. Manatu ki faʻitoka. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ia. Fakamālō pē, fakamālō pē. ʻI ai e kau kakai ʻoku totonu ke fakamālō ʻi he fale ko eni. Ka ʻoku ou ʻoatu pē ke fakafofongaʻi moutolu kotoa pē ʻoku fakatapua e fale ko eni ʻi kau moutolu mai. Ko e hā haʻatau ʻofa ʻe maʻu he ʻaho ni, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia pē naʻa ne foaki, ko ia pē naʻa ne toe toʻo. Naʻa ku tala foki heʻetau fakataha maʻu pē, ke fai e 10, ʻoku ʻikai ke tau tulituli ki he taimi. Ka ko eni kuo tau maʻu he haafe. Ka ʻikai ke tau toe toloi, pau ke kamata fai ʻetau ʻulungaanga ʻatautolu. Naʻe pehē pē ʻe aʻu mai e houʻeiki, ka ʻoku sai pē toki haʻu ko ia, pea toki fai pē ʻene tauʻolunga. ʻIkai ke tau toe tatali ha meʻa. Tau tuli taimi, ʻikai ke pule taimi, ke tau ʻosiki. ʻIkai ke tuli tautolu mei fale. Mālō, mālō. Fakamālō kia Savou, mou kiʻi pasipasi mai kia Savou. Kaungā ki he kātoanga he ʻaho ni. DJ, kātaki tā mai ki he fasi ʻe taha, kae teuteu mai e tālunga fakaava. Savou, Telesia. Mālō, mālō. Ko ʻetau tālunga fakaava eni. ʻOku lava ʻanenai ki he kamata hili e lotu ʻa Pātele. Ko e taha kamata lelei, ka ko e kamata mo e ʻEiki. Pea ʻoku pehē pē mo ʻetau koniseti. Tekiteki e tālunga ko eni, tālunga fakaava, tālunga Savou, pea mo Telesia Halafihi, pea mo e paʻanga ʻe 11,000. Pasipasi mai ki ai. Haʻu ko e tālunga ʻe fā, ko e tālunga tāpuni tau. Ko e tālunga fakaava ē, Telesia mo Savou Halafihi. ʻApi ko Namoli mo Tukolei, aʻusia Kivutz, ko nautolu eni te nau fakahoko atu e tālunga fakaava. Ke ke tālunga ange ʻa e lolotonga pē mo e paʻanga ʻe 10,000. Fakamāʻopoʻopo mai ngaahi ʻofa kotoa pē. Fakamālō atu he tēpile pea toe toʻo atu. Tālunga fika ua, ko e kāinga ia ʻo Kātoa ki Siumafuaʻuta, pea mo Tisiola Halafihi. Right on the center. Get up. Mālō. ʻIkai ha meʻa ke tuku he ʻaho, tau ʻalu ʻalu he ʻaho. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻomai, ʻe foaki. Ua pē ke te ke foaki, ʻe ko e te foaki ʻe au. Kole atu ki he tālunga hono ua. Kātoa ki Siumafuaʻuta Halafihi, mo Tisiola Halafihi. ʻO ka hili ia te me mo e Kātoa Sōfele ʻi heni, kole mai ai mo e tālunga. Kole atu ke hoko mai tālunga Frank, ka hili ia pea te u fakahoko atu mai tālunga hono hoko. Ngaahi kominiomi Henderson ki Pukekohe, ko e ʻoku faingamālie ho tālunga, ʻomai. Mahino pē naʻe situfa atu mo e ngaahi tohi fakaafe. ʻOku ʻi ai moutolu ʻoku tāpuni, ʻa Tāpea Solomone, kapau ʻoku ʻi ai homou tālunga, kātaki ʻo fetuʻutaki mai. Kole atu ke tau toe fuʻu lolongo fuoloa, fiemaʻu ke hokohoko pē ko e taimi. Ko ha tālunga ke fakahoko, fetuʻutaki mai, ko ha kominio, ʻatā pē mo e tāpuni, ko ha ngaahi feituʻu, ko ha ngaahi fāmili, ko ha tālunga māfana, ʻomai mo e ke fakahoko atu. ʻAtā pē meʻa kotoa. DJ, taʻemata ko e fasi hoko kātaki. Kole mai meia Soane Kalaha, faʻifaʻitaha, ni ki kau tulafale, ʻo kātaki ʻo fakaʻaongaʻi ʻetau funga stage. ʻE ʻata lelei ange ka mou tolu he live stream ʻoku fai. Faʻifaʻitaha. Ka te mau tō ki lalo mei ʻolunga. Sai pea lalo. Ko e feituʻu ko ia. Ko e tālunga ko ē lalo ke ʻasi lelei. Tālunga Savou pea mo Telesia Halafihi. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 14,685. Ko e toe pē kau foʻi tālunga pē ʻe nima, kau fakakau tatou tālunga tāpuni. Mahalo ʻe toʻo, mahalo 605, ha 606. Ko e kole atu ko ʻene maau pē tālunga fakahoko mai. Ko Frank Halafihi. ʻE fakahoko atu ʻenau tālunga maʻanautolu. Ko e ʻuhinga ʻeku fakatulou pea mo e kau fakatapu ko ʻAfaki ki muʻa heʻetau malali ʻaho ko eni. Ka tau motuʻa ni ke fakahoko atu e kiʻi tālunga e kiʻi motuʻa ni. Ko e pē mo ke hūfanga atu he ʻaho pea mo hono ʻuhinga. Kae talangata muʻa ʻe au fekituʻa. Ka fakahoko atu e tālunga e kiʻi motuʻa. Taʻeʻiloa Masiva. Mei he ʻapi ko kātoa ki Namoli. Ko e kiʻi fatongia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu, ko e fakamanatu e taha e ngaahi pulapula naʻe tō mei he falelotu Mōleti Makulata, ʻo ke tuʻuaki ʻa e loto fale motuʻa ni. Fakamanatu ʻe Pātele Mikaele Mateo. Mālō ʻaupito. Pasipasi mai ki he tālunga ko eni hono hoko. Ko e tekiteki e tālunga ko eni, paʻanga ʻe 10,000. Ko e tau toe, ko e tau toe holo mei he fika ko ē. DJ, ʻoku maau pē au. Mālō. Tukuila, pehē kia Taivea, ʻomai e ngaahi makapuna, ʻomai e fakamanatu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3000. Pasipasi mai ai, mālō atu. Fakafanua eni kuo meʻa mai houʻeiki, ke fakakakato hotau ʻaho. Pea tau ʻiloʻi pē founga ke tau ngāueʻaki. Ngaahi lea mo e tōʻonga, ke tau fakaʻapaʻapa houʻeiki ʻoku fai. Ka ke fiemaʻu ke toe fakamanatu mo tala atu. Tau ke meʻa mai ʻo tulafale, fakapotopoto he lelei taha ke ke ala lava. Ko e sai ko ē kiate koe, ko e sai ia kitautolu kātoa. Moutolu ʻoku kei tuʻa, mou kātaki ʻo meʻa mai ki fale. Ke tuʻu mai ʻoku fonu e kāpāka. Ka ko ha fāmili ʻoku lele mai ke meʻa mai ki heni, kātaki ʻo kole ange ʻapiako Saint Joseph ʻi hala Church Street. Tafaʻaki toʻomataʻu he te fononga fakahāke, ʻatā e kāpāka ʻa e ʻapiako ke meʻa taukei ʻene meʻa lelei. Kātoa Sofe, ʻo taimi ē. Tala mai pē ho fasi, ta fakahoko atu. Pasipasi mai ia kātoa Sofe. Ka ke te ai taʻahine tauʻolunga, tauʻolunga pē ʻa kātoa. Ko hono ʻai pē ʻona ia. Ko e taha meʻa ko e filifili tauʻolunga, ko e filifili fasi. Lele kei moʻui pē foki e Winfield. Anyhow, anywhere, any color. Kātoa kātoa he ʻaho ni. Mālie kātoa. ʻOku moʻoni e lau, pea ko e toe hā leva ia. māmomoko kei teka pē he peito. Neongo kuo pule atu, holomua atu e ngaahi mātuʻa mo e ngaahi kui, ka ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻi hotau lotolotonga, fakahoko atu e fatongia. Mālō kātoa, fakafofongaʻi mai siʻi ongo mātuʻa fai manatu Kalevalio, ʻaho ko eni. Fakamālō atu e ʻofa, mālō e tokoni. Ko koe ʻoku maʻu ha tauʻolunga ka taki fetuʻutaki mai. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa kātoa ki Siumafuaʻuta, fakataha mo Tisiola Halafihi, pea mo e paʻanga ʻe 10,925. 10,925. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Mālō kātoa, ʻe tō mai mo e 50 ko ena kau. Kai ha pasikala pē kātoa. Ko e te fiemaʻu ni pasifea na ke foki. Mālō, mālō. ʻOi. ʻOi, ke te utu penisini pasikala. Mālō. Mālō, hoko mai. Ko e ʻoku hoko mai. DJ ki tai maʻu e fasi. ʻE teuteu mai hono hoko. Mālō, mālō. Kole atu ki he fānau mo e fanga mokopuna Fōnuku Tangahunuhunu, Tuʻunga Sipi. ʻOku mou maʻu, kātaki ʻo teuteu ke hoko mai. ʻI he taimi ni fakahoko mai e Halavao, ʻosi maʻu e tauʻolunga ke fakamanatu ʻa Oscar pea mo Taueva Lolohea. Ko ia fakamālō atu kia Halavao, kae ʻumaʻā Sākopo mo Nohoa, naʻe ʻi heni mo naua. Ko e tauʻolunga ʻe fakahoko atu he taimi ni. Fakahoko atu pē he taʻahine ʻa Halavao. Ko eni ʻe fakahoko atu e tauʻolunga ko ē. ʻOku pasipasi mai ki ai. Hokohoko mai ngaahi tauʻolunga kātaki fetuʻutaki mai. Ko e ke tau fuʻu lolongo fuoloa, ʻoku ʻalu e taimi ko ē ʻoku ne puleʻi kitautolu. fakaʻosi. ʻOku fiefia ia fānau ko e society. Talamai ʻalokia Malietoa Makulata. Tōtōivi he ako. ʻO fai fāmili, fonua mo e siasi. Mālō. Feʻunga e tauʻolunga sōfele kātoa naʻe fakahoko ʻanenai, mo e paʻanga ʻe 1600. Pasipasi mai kia kātoa, kātoa mālō e fakatotoe. ʻIlo pē hala fononga ʻoku ke fou ai. Ko e tauʻolunga ko ia kātoa ki Siu mo Fuaʻuta, Frank Halafihi, naʻe toe fakalahi mai, feʻunga mo e paʻanga ʻe 11,445. Mālō, mālō tokoni. Ko e tauʻolunga ko ē he taimi ni, fakahoko mai ko e tauʻolunga ia ʻa houʻeiki. ʻI heni ʻa Papi Fakafanua naʻa ne toki meʻa mai. Ka ko e tauʻolunga ni fakahoko he taimi ni. Ko e ʻoku kole atu. Ko e tauʻolunga ni Papi Fakafanua ʻo ka hili ia, ka ko e ngaahi tauʻolunga, kātaki fetuʻutaki mai. Ngaahi ke tau hokohoko. Anga maheni foki toe houa ʻe taha. Pea te ko mai he tauʻolunga ʻe 10, ke faʻo he houa ʻe taha. Ka kole atu he taimi ni, ʻomai hoʻomou tauʻolunga. Ka ko e hā tāpuni, ka Solomone. Fakamanatu atu ki he ngaahi kominio ʻe 23 ʻi ʻAokalani. Ka ko e hā hoʻomou tauʻolunga, talamai, ka ko e tāpuni, ʻomai kia Solomone. Mālō. ʻOku ʻi heni ʻa Tangata Poto, te ne fakahoko atu e tauʻolunga ko eni ʻa Papi Fakafanua. Mālō. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ko e Tokaimaʻananga. Ko e ʻElioni, ko e Māʻolunga Taha ia. Tapu atu ki he houʻeiki, Papi Fakafanua. Tapu atu kau tangataʻeiki pātele. Kula mo Tuʻi Fonua, kātoa ʻi Siu mo Fuaʻuta. Pea Savo mo e kōmiti ngāue. Palokia Langa Falelotu ʻo Maʻufanga. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu, fakamolemole pē MC. Fakahoko atu e ʻuhinga ki he tauʻolunga ko eni. Tangataʻeiki pātele, ʻoku ʻi ai e lea. Ko e hongea mo houʻeiki. Pea neongo ai pē ʻetau tuʻutāmaki mo e honge mo e faingataʻaʻia, ka ʻoku tau nofo pē he malumalu ʻo e ʻEiki. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau fai he kāingalotu Maʻufanga, ko ʻetau malumalu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ke tau hongea. Kole fakamolemole atu, MC, pea mo e kōmiti ngāue. Tau fanongo eni, ʻoku fai ʻa e kātoanga fiefia. Langa hotau falelotu, tau hūfanga ki ai. Fakamolemole atu. Meʻa mai pē houʻeiki ko e ʻuhinga ko hotau falelotu pātele. ʻO hangē ko e lau ko hoʻo meʻa ko e meʻa. Pea neongo hoʻomou Katolika ka mau Uēsiliana. Ka ko e taimi pē ʻoku tala fatongia ai kau pātele. Pea ko e ʻuhinga e meʻa tōmui mapaku. Ko e ʻuhinga ko e taimi pē ia naʻe toki fakahoko ange ai ko e 11. Pea ʻoku mau kole fakamolemole atu. Koeʻuhi ke mau tōmui mai he ko e anga ʻetau nofo. Fakaava pē ʻa houʻeiki. Fakaava kau faifekau. Ka koeʻuhi mau kole fakamolemole atu. Ko ia. Fakamolemole atu kātoa ʻi Siu mo Fuaʻuta mo kimoutolu ko ē naʻe ʻuluaki tauʻolunga, mahalo naʻa mou ʻuluaki tauʻolunga, ko e lahi hoʻomou sēniti. Ka ko ʻetau nofo ko ē he lotu, tau hongea pē mo houʻeiki. Siʻi pe lahi, ʻai pē ke nau muʻomuʻa e kau faifekau mo houʻeiki. Ko ia, ko e tekiteki he ʻikai te u fakahā. He ko e huihuilo mei langi, he Tokaimaʻananga. Tekiteki tokotaha pē ʻa e houʻeiki, ka ʻoku ou kole atu kau siasi kehe kātoa ko eni ʻe Sete. Mo kitautolu ko ē ʻoku poupou mai ki he taki ʻa e houʻeiki, he anga ʻetau nofo fakakolo, ko ʻetau tauʻolunga ē, ko e tekiteki ia ko ē, tekiteki tokotaha pē ia ʻa e houʻeiki. Ko tautolu ē naʻe muimui mai ai, siasi kehe, mo e haʻu noa ia, mo e taʻekau ka meʻa mau fai, ko ʻetau tauʻolunga eni. Mo tau nofo noa ia, tau tauʻolunga eni. Ko ia. Tā e tautaalunga ko e tekiteki. ʻIkai ke fakahā loto mo mai kātoa mo meʻa tala mo 10,000. Mahalo ka lau e silini ʻo e ki mau fai ate 20,000. ʻAi, tā mo e tala fakamolemole misi e fakalōloa. Koeʻuhi pē ko e kole fakamolemole atu Pātele, naʻa pehē ʻoku mau fie ʻeiki, mau tōmui mai ai, ka ko e taimi pē eni. Ko ia, Felicia, filifili e fasi lelei taha ʻo Maʻufanga, ʻo tā ia he fasi ʻa e houʻeiki. Fatongia lelei maʻa kitautolu he ʻaho ko eni. Taʻalunga ko eni ʻoku hoko ko Savelio, ko Kolini Filo. Kinaua naua e taʻalunga ko eni ʻoku hoko. ʻOku kole atu, anga maheni foki toe houa ʻe taha. Tau toki ō mai ke fakahoko ʻetau taʻalunga. Ko e toe miniti houa ʻe taha, ko e taki miniti ʻe taha. ʻOmai he taimi ni, ʻe kei taimi lahi. Faingamālie ke fakahoko ʻetau taʻalunga. Ngaahi kominio, fakahoko atu ki he ngaahi kominio, mou kātaki. Kapau ha kominio ʻoku maʻu ha sēniti, ʻomai kia Solomone ki he tēpile, kapau fakahoko hamou taʻalunga, fetuʻutaki mai pea fetuʻutaki he DJ. Kātaki ʻo pasipasi mai kia Savelio mo Kolini Filo. Malanga mai ʻo fakafofongaʻi e fāmili, ngaahi tuʻunga fale ʻi Maʻufanga. Ko e taʻalunga ko ē fakamanatu ʻa ʻOsikā mo Taueva Lolohea, fakahoko atu ʻe Halavau, pea mo e paʻanga ʻe 2005. Kiʻi pasipasi mai. DJ, kiʻi tā mai foʻi fasi kae teuteu mai ʻa Vika mo ʻAtonio Kivalu, mei he ʻapi ko Nasaleti. Mālō ia, hoko mai e tuʻa ko ia. fakatoutai. Nautolu te nau fakahoko atu e tauʻolunga ʻi he taimi ni. Mālō e manatu ki Kalevaliu, ngaahi tuʻunga fale angamaheni pē, tau tupu hake ʻi Maʻufanga, ʻi heni he ʻaho ko ē. Naʻe pehē ʻe houʻeiki, ʻikai ke tuku ha lelei, ʻosiʻosingamālie ʻoku ʻomi ke fai ʻaki ʻa e ʻaho ko ē. Fakamanatu atu ʻanenai he kamataʻanga, he talu pē ʻetau feinga paʻanga, Malia Tupu ʻImakulata, he taʻu 1989. ʻOsi ʻene taʻu ʻe 30 tupu, ko ʻetau toe feinga paʻanga eni hono ua eni. Mahalo naʻa ʻosi ha taʻu ʻe 50 mei heni toe fai ha feinga paʻanga. Pasipasi mai ki he tauʻolunga ko eni, tuʻunga fale eni ʻo ʻAlepina, ʻIsitolomi Suata, Taufakatoutai, fānau mo e ngaahi makapuna. ʻI heʻene fānau naʻa kei moʻui pē, ʻomi ke fakahoko atu e fatongia. Mālō. ʻO ka hili ia, ko e kole atu ki he fānau mo e makapuna ʻa Vika mo ʻAtonio Kivalu. Teuteu mai ai. Mālō. Tauʻolunga houʻeiki, pea mo e paʻanga ʻe 3135. Mālō. ʻAi. mai ki he ngaahi makapuna mo e fānau ʻo ʻAlepina, Misitalo, Misiuata, Taufatoutai. Mālō e fakahoko fatongia lelei. Tau fiefia kotoa pē ai. Teuteu mai e fānau mo e ngaahi makapuna Vika mo ʻAtonio Kivalu, ʻapi ko Nāsaleti, mo taimi eni. Kole atu ki he ngaahi komunio ka mou aʻu mai, fetuʻutaki mai kia Solomone, ka tāpuni, ka fakahoko atu ʻolunga, fetuʻutaki mai kia au, tala ki he DJ e fasi. Ke tau funga ngāue he ʻaho ni. Ke maʻu ke vave pē mo toʻotoʻo. ʻAtonio pea mo Vika Kivalu, ʻapi ko Nāsaleti. DJ, kumi pē ha fasi ena mei he Kolohau mei Maʻufanga. Tae mai pē ke tau ʻolunga atu ʻa Sofia, mālō. Mālō, mālō. Tāpuni mai mo e tokoni lahi ʻaupito, ʻAna Foliaki Sikali, fai mo e paʻanga ʻe 1000. Mālō ʻAna. Savelio mo Colin Phil, tauʻolunga naʻe taʻu ʻosi, fai mo e paʻanga ʻe 1060. Ko e tokoni mai meia fānau, ʻa Lavinia mo Mikaia, paʻanga ʻe 1000. Mālō tokoni, mālō ʻofa. I'd like to welcome Deacon Chris. He's one of the architects for the church in Tonga, repairing all those broken windows and the doors. And he has been here all the way from Australia to be with us today. Chris, you are more than welcome. Ko e tālunga ko ena naʻe hoko. Ko e tālunga fakahoko mai ko e tālunga Flo Foliaki, ko e mo Neti. Ka ko Flo pē haʻa fai tālunga. Ko e kole atu ki he DJ. Hangē ko e lave nei ki he Winfield. Eni fasi pē. Eni fasi pē. Eni fasi, eni hau. Anywhere. Any tune. Ka hili e tālunga Flo mo Neti, pea tālunga leva e komunio ʻa Kaleni Iesi. Kaleni Iesi. naʻe maʻu meia Vika mo ʻAtonio Kivalu, pea mo e paʻanga ʻe 200,000. Mālō, mālō tokoni. Fanga mokopuna mo e fānau ʻo ʻAlepina mo ʻIsitolo, pea mo e paʻanga ʻe 3,075. Ko e tauʻolunga ʻi hono hoko, ko e fānau mo e makapuna ʻo Savelina, pea mo Tākai Tupou. Ko e taʻahine tauʻolunga ē, Savelina Mahoni, ʻo hava te tauʻolunga ē, ʻo ʻAtani. Ka ʻoku ʻi ai ha fakapale ʻoua ʻe ʻomai. Kole ki he DJ, meʻa pē ko ena talata nai eni fasi. ʻI heni e fānau mo e makapuna ʻa Tākai ʻo Savelina. Mālō e manatu ʻi Kalevale. Fakamanatu atu ʻetau taimi. Hoko e 4, fiemaʻu ke tau fakamāʻopoʻopo mei fale. Kole mei he kau security mei tuʻa. Kimoutolu e ngaahi fāmili ʻoku drop mai hamou kau pāsese ki heni, kole ange pē ke fai ha double parking ʻi tuʻa. Faifai pea te nau tā ki he touke ʻo maʻu ʻa e meʻalele. Ko e kole ange ke drop mai, kole atu ʻanenai. ʻApiako Sangato Saint Joseph. ʻApiako Saint Joseph ʻi Kohala toʻomataʻu he Church Street. Fakaʻatā mai ʻenau parking ke tau ngāue atu. Lava mai fakafofonga mei he kominio mei Henderson. Kominio ʻo e Koluse Toputapu, Holy Cross. ʻOmai ʻenau tokoni ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō, mālō. Tauʻolunga ko ia ʻa Neti pea mo Flo Foliaki, mo e fāmili Foliaki, pea mo e paʻanga ʻe 585. Tokoni mai pea mo Masanga mo Malia Selui, pea mo e paʻanga ʻe 1110. Mālō, mālō. Tauʻolunga ko eni ʻe toki ʻosi, ngaahi makapuna mo e fānau ʻo Savelina pea mo Tākai Tupou Lui, kei fakamāʻopoʻopo he tēpile. Kole atu ki he tauʻolunga ʻoku maau, kātaki ʻo fetuʻutaki mai. Cleanliness, ko homou taimi eni, Sangato Pio 10. Mai ʻenau sēniti ko e tekiteki ʻenau tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 500, kae fakahoko ʻenau tauʻolunga, Te u fakamāʻopoʻopo fakakātoa ʻoatu. Sakatopio 10, cleanliness ko homou taimi ē. Kiʻi pasipasi mai ki cleanliness. ʻO heni ʻa ko eni. Fakafofongaʻi mai e palokia Sakatopio 10, Saint Pius the 10th. They are here today. Nau ō mai ke fakafofongaʻi kitautolu, kinautolu, ke tau polokalama eni. DJ, when you're ready. Mālō. Kole atu ki he ngaahi tauʻolunga hokohoko mai. Kole atu ki he kōmiti feinga paʻanga mei ʻAositelēlia, ko hoʻomou maau pē fetuʻutaki mai. Ko ha kominio, fakafoʻituitui, fāmili pe kāinga. Kātaki ʻo tala mai ʻi he hokohoko ʻetau ngaahi polokalama. ʻAlu hake eni ki he hoko 12. Mālō. Mālō, pasipasi mai ki he kominio mei Sakatopio 10. Fakamanatu atu ki heʻetau ngaahi kominio. Hahake, Tokelau mo Hihifo. Moutolu ʻoku maau, fetuʻutaki mai. ʻOsi mai pē tokoni ʻa Henderson mei he West. Ko cleanliness eni mei he East. Ka kei toe pē ngaahi kominio ʻe 21, ʻa pē pē 20. Ko haʻamou tauʻolunga, fetuʻutaki mai. Ka ʻoku tāpuni, fetuʻutaki mai kia Solomone. Mai e tokoni ko e fānau ʻa Soane, pea mo Fatafehi Sisi, ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Siʻi ngaahi fofongaʻi tamai mo e fofongaʻi faʻē. Nau kei fakamanatu mai pē ki he fānau mo e ngaahi makapuna ke fai e ngāue ʻaonga ko e tokoni ki he siasi. DJ, give us another one while we wait for the next one, please. Kole atu ki he ngaahi Kole mai e ngaahi makapuna Venasio Tupola, mo Soane Leʻohau Tupola, ke tā ange pē hanau fasi, ka nau ō mai pē ʻo tau ʻolunga, ʻolunga e funga siteisi, ʻomai mo e paʻanga ʻe 1300. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. DJ, kole atu ki he fānau mo e ngaahi makapuna Soane Leʻohau Tupola, Venasio Tupola, ko hoʻomou fasi eni ʻe tā atu. Ke mou kātaki mai ʻo tauʻolunga, ke tau kaungā fiefia kotoa ʻi he ʻofa mo e tokoni. Mālō. Mālō, mālō. Tēvita. Fānau mo e makapuna. Kātaki mai ki ʻolunga. Mālō e pasi. Tau kaungā fiefia, tokoni mo e ʻofa mo e fai. Mālō. Tokoni mei he Kominio Sangato Pio 10 mei Cleanliness, mo e paʻanga ʻe 810. Mālō e ʻofa. Kai puli he kōmiti e ongoongo, fihituʻu e ngaahi meʻa he fonua ni ke tau fakahoko. Ka ʻoku mou kei lava mai pē ʻo fakahoko e tauʻolunga fiefia. Mālō. Meʻaʻofa mei he ngaahi makapuna mo e fānau ʻo Tākai mo Savelina Tupou, pea mo e paʻanga ʻe 3,430. Mālō. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Sangato Patelisio, Sangato Petelo Sanele, kinautolu e Kominio pea mei Wiri. Fakatonga ko ia ʻo ʻAokalani. Nau ʻi heni he ʻaho ni ke fakahoko atu ʻenau tauʻolunga. Mālie, mālie. ʻI heni ʻa Kakalu ʻo Lotoʻā, ʻene fakakakato atu e fatongia. Mālō. Mālō. Kole ke u fakatulou atu pea mo e talamalu e fonua mo e lotu. Kātoa e Siumafoa ʻUta. Tuku ke u fakautu atu pehē. Fakakakato e fatongia. Siʻi Kominio Tonga, Sangato Petelo Sanele. Mālō. Langolango atu ki he ngaahi fatongia ʻoku fai hono talaki. Kae ʻumaʻā e poupou ki siʻi sea e kōmiti ngāue, kāinga Maʻufanga ʻo Aotearoa. Savou Halafihi kae ʻumaʻā e tauhi. Makasakisi. Mālō. Pea ki he pule ngāue mo e toenga e kāingalotu. Siʻi kaungāʻapi loto ʻa ko Malia. Kātoa Siumafuaʻuta. Hotau tala pē ia siʻi pē siʻi Loufatai ka ko e veʻeveʻe ne paki. Fai pē hono tui kako mo tui lavalava. Ka ko hono moʻoni ʻe luva pē ia ko e ngāue lotu. ʻIkai ha lea moʻua. Ko e siʻi lukuluku pē ʻa e komunio, tekiteki fenga ʻo e paʻanga 2000. Mālō, mālō. Kole atu ki he tauhi ke ne meʻa mai muʻa mo e taimi tauʻolunga. Mālō. Kole atu ki he DJ, maʻu pē pea tuku mai hono fasi. Kole atu ki he kāingalotu Sakato Petelo Sanele, ʻoku kātaki mo kimoutolu ʻuluaki fale. Leveleva e fakaafe kau tau atu. Mālō, mālō. Mālō kia Kakalu Lotoʻā. Fakahoko atu e fatongia ʻo e Kominio Sangato Petelo Sanele mei ʻUiri. ʻOku nau heni pea mo e tauhi ʻa Makasakisi, Funga Stage. Mo e kāingalotu ke nau ō mai ʻo fakakakato e fatongia ʻa koe. DJ ko maʻu pē. Ko koe Mister Black Pickup and DJ 10. Kātaki ʻo fetuʻutaki kau security. Mister and DJ. Please contact the security outside. Naʻa tō meʻa ni. Mālō. Mālō, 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 Koli. Master Vau. Kau fineʻeiki mo e kau tangataʻeiki, mālō kia Master Petelo Sanele. Tonga, Tonga. Mālō, mālō, Tonga. Kāinga naʻe Kominio naʻe ʻolunga. Pātele, toe fakalava mai tauʻolunga ko ē ngaahi makapuna Savelina mo Tākai, feʻunga mo e paʻanga ʻe 4030. Mālō, mālō, mālō. Ko e meʻa foki ʻe taha ʻoku fakamanatu atu, ʻoku ʻikai ke tapu e toutou fakalahi. Ko ʻene fai ko ē ke lahi ko e sai ange. Fina ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi fakatoetoe hena toe ʻomai pē. Mālō, mālō. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e fanga makapuna Savelina pea mo Tākai Tupou Lui, feʻunga mo e paʻanga ʻe 4030. Mālō, mālō e tokoni. ʻOku ʻikai hoʻo kā ko e Master NGJ 10, kole mai kau security kātaki. Double parking hoʻo kā. Master NGJ 10, ka fakapālangi ia, if it's your car, please move it. ʻE haʻu e kau siki ʻa e tau ʻo ʻave hoʻo meʻalele. Kole atu. ʻAi tauʻolunga ko ʻene maau pē hokohoko mai, tautefito ki he ngaahi kominio. ʻOua te ke toloi ke tau toki aʻu ki he toe houa ʻe taha, ke te tau taki miniti ʻe taha pē. The quicker the better, mo e tau vave mei ʻapi ni. ʻAlepina mo ʻIsitolo, tau fakatoutai mo e fānau mo e ngaahi makapuna, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3075. Mālō, mālō. Ngaahi makapuna ʻo Tupola, naʻa ku lave atu ʻanenai ki ai, naʻe tā pē fasi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1215. Mālō, mālō. Tau meimei sai, teʻeki pē ke tau fuʻu sai ʻaupito. Fakamanatu atu ki he ngaahi kominio ʻe 21 ʻoku toe, talitali atu ke ʻomai haʻamou tokoni, fakahoko haʻamou tauʻolunga. Kaleni ʻInesi, kei fakamāʻopoʻopo mo ia e ngaahi paʻanga, naʻe toe fakalahi mai ko eni ke toki ʻomai ka toki ui atu. Mālō. Mālō, mālō. DJ, taʻemata foʻi fasi talitali ki he tauʻolunga hono hoko. Mālō ʻaupito. Ko e tauʻolunga ko eni hono hoko, ko e ngaahi makapuna, kae ʻumaʻā e fānau, ʻa ʻUlalia pea mo Afi. Kinautolu ʻoku ʻi heni e fānau, ʻi heni mo e ngaahi makapuna. Mālō e manatu mo e ʻofa. ʻAi tuʻunga fale maheni pē heʻetau nonofo ʻi Malia Tupu ʻImakulata ʻi Maʻufanga. ʻOku nau ʻi heni he ʻaho ni ke fakahoko atu e ʻofa pea mo e tokoni. Mālō e manatu ʻofa. Moutolu mou meʻa tōmui mai, meʻa heni ʻa Paki Fakafanua, kae ʻumaʻā e Moseniolo mei Tonga, ʻi heni pea mo Sākopo Lolohea mei Tonga, ʻi heni pea mo ʻAmoni Kolo, kinautolu lava mai mei ʻAositelēlia, mo e kōmiti ngāue mei ʻAositelēlia, te nau fakahoko atu ʻetau tauʻolunga. Mo ʻenau ʻofa, mo ʻenau tokoni foki. ʻO ka hili leva e tauʻolunga ko eni ʻa fānau mo e makapuna Afi mo ʻUlalia, ʻe fakahoko atu leva e tauʻolunga mei Sangata Pelenatita Manuelinga Tonu. Hili e tauʻolunga ko eni, ʻi heni e pule ngāue, fakahoko atu e fatongia ko ia. DJ, maau pē ke tā mai kātaki. Mālō. ʻO ka hili ʻa Manuelinga Tonu mo e Leslie, hoko mai ʻa Papatoetoe, Kolusie Toputapu, hokohoko mai ai pē. Naʻa ku kole atu ʻanenai ʻoua te ke tali ki he houa ʻe taha, ʻe taki miniti ʻe taha e tauʻolunga. Come forward now. Still time. ʻOua ʻe talitali ke toe houa ʻe taha pea ke toki tala mai kuo mou tauʻolunga. Ke tau vave ange, ke ne sai ange. ʻOsi mahino pē ko e sēniti naʻe ʻosi tānaki pē he māhina kuo ʻosi mo e māhina atu. Mālō. Tangata ʻa Pelenatita mei Manuelingatoni, moutolu eni ʻoku hoko mai. ʻO ka hili ia, hoko mai Kolusi Toputapu mei Papatoetoe. ʻO ka hili ʻa Papatoetoe, kole atu ki he Mafi mei Aotearoa, hoko mai mo kimoutolu. Mālō, mālō. Ka hili leva e Mafi mei Aotearoa, hoko mai ʻa Mesi, pea mo Ranui. Sangata ʻo Malakai, teuteu mai ke mou fika fā mai. Ka hili leva ʻa Mesi mo Ranui, hoko mai ai e tauhi sipi lelei mei Balmoral. Tau fiemaʻu e ngaahi kominio, hokohoko mai. Mālō, mālō. Kole atu pē ke u fakatulou atu. ʻIkai ke toe fakalōloa he nounou e taimi ʻo e ʻaho. Lahi e meʻa ke fai ki ai e lea. ʻIkai ke toe fai ha meʻa pē. Kole atu ke fasi ke taimi tau ha fasi. Kae kamata e tālunga ko eni ʻa Sangata Pelenatita. Sangata Pelenatita kotoa pē ʻoku ʻi fale ni, ko ʻetau taimi eni. Toka ke pea tole 20. Haʻu mo ia ke. Mālō tuʻa ʻofa. Mālō, mālō. ʻOfa ʻoku ʻomai mei Sangata Petelo Sanele mei Uili. Pea mo e paʻanga ʻe 2,900. Mālō, mālō. Sangata Pelenatita Manuelingatoni. Mo Leslie. Mo taimi. Mālō. Teuteu mai tuʻa Manuelingatoni, Papatoetoe, Ia Papatoetoe, Mafi ʻo Aotearoa, Hili ia hoko mai ʻa Ranui mo Mesi, hoko mai tuʻa Ranui mo Mesi ʻa Balmoral, tauhi sipi lelei. Ia ni mama ʻi moto. Ia ko kuo e tau, ʻa taki, taki mai. Taki mai ka tau, tāpuni ʻa mo, mālō me te au, mālō. Mālō, mālō. Pasipasi mai ki Manuelingatoni, ʻe Leslie. ʻOsi maʻu pē foki e sēniti ʻa e ngaahi kominio. Ko e kiʻi tālunga hake pē, pea ʻosi. Tuku kehe kapau ko e tālunga lōloa, 10,000 pē fai ki ʻolunga tālunga lōloa ai. Tālunga ko ē ʻosi teuteu mai pē. ʻAlu meʻa ʻo fakafeʻunga pē. DJ. Papatoetoe, mo taimi eni. Mālō, mālō. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻoku fai atu ʻi he tamaiki ko eni. Kae tuku muʻa moʻoku ke u fakafofongaʻi atu ʻa ʻemau tauhi, Papatoetoe, ʻOni Vairasi, hono tokoni ʻa Lotu Lātū, kae pehē ki he toenga e kominio, pea mo ʻemau pātele tauhi palokia, ʻa e muimui mai ʻi heʻemau ngaahi fāmili maʻofanga kotoa pē ʻoku kau ʻi heʻemau kominio. ʻOku ou ʻilo pē Kula, ʻe ke kātoa ʻi Siumafua ʻUta. ʻAho ni ko e taimi ʻoku sēniti e taimi ia. Ka ʻi he taimi tatau, lahi ʻa e moʻumoʻua e kominio ko eni, ko e kai fakahā atu pē haʻamou fononga. Ko e kiʻi tekiteki ʻaho ko eni, ko e 1000 ni kuo ʻosi uaeaʻi mai pē ai mo e toe tekinolosia ʻa e kominio ko eni. ʻI uaeaʻi mai pē ʻa e 1000 ʻo tuku mai ki he tauhi paʻanga. Ka ko e tekiteki ʻo e taʻahine tālunga ʻaho ko eni, toe tola mo ia e 1000. Ka kole atu pē, DJ, ko e ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakapale, taʻofi leva he vave taha he ko ʻetau feinga sēniti. Mālō. Mālō, mālō. Mālō, Kusitino Manu. Haʻu ko e mahino ko e vavevave ngāue. TJ, ko maʻu pē pea ke tā mai fasi e kominio Koluse Toputapu mei Papatoetoe. Kinautolu ena ʻoku ʻi ʻolunga kau finemātuʻa. Houʻeiki fafine pē, ʻoku ʻikai ha mātuʻa tangata he kominio ko eni. Ko e houʻeiki fafine pē ʻoku ʻi ai. Uē, uē, kātaki Tini. Mālie, mālie, mālie. Moʻua kinautolu he lau ʻetau sēniti. Feʻunga e ʻofa naʻe ʻomai he fānau mei he ngaahi mokopuna ʻo Lalia pea mo Afu Vainikolo, paʻanga ʻe 2,665. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. ʻO ka hili ʻa Papatoetoe, teuteu mai e Mafi ʻo Aotearoa. Pea ka hili leva e Mafi ʻo Aotearoa, hoko mai ʻa Ranui mo Mesi, Sangato Malakai. Pea ka hili ʻo hoko mai leva e tauhi sipi lelei mei Balmoral. Fakamanatu atu e ngaahi kominio, tāpuni, ʻomai, ʻoku tauʻolunga, tala mai. Mālō. TJ. Mālie, mālie, mālō. Koluse Toputapu mei Papatoetoe. ʻOmai e 2,000 ki he tēpile. Toe e 2,000 ki he ʻomai e tatalo. Mālō, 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 Kapani. Mālō, Fana. Pene kau fineʻeiki, ngaahi tufonga faʻē, ngaahi tufonga tamai angamaheni, kau ʻomi ke kau fiefia mo tautolu. Pasipasi mai ki he kāinga mei he Koluse Toputapu. Tau fai pau pē ki he lau ʻenau pule ngāue, ko ʻene ʻikai pē te fakapale pea tāmateʻi e fasi. Ko e talangofua ko e meʻa lelei. Manueli Ngatoni pea mo Alice Lee, feʻunga hoʻomou tokoni mo e paʻanga ʻe 3,480. Mālō e ʻofa, mālō e fakatotoe. Mālō. Kapau he ʻikai te ke kau koe ia ha fakapale he ʻaho ni. Kapau he ʻikai te ke tuʻu koe ʻo tauʻolunga. He ʻikai te ke fiemaʻu koe ha meʻatokoni ʻo ʻoatu. Ko e tuku hoa e kau papālangi. Your presence here today makes the difference. Ko e lava mai koe he ʻaho ni, ko e tokoni koe ia. Tatau pē pe te ke kau ha meʻa, ka ʻoku ke tō mai koe. Ko ʻetau lea Tonga ia, ʻoua te ke tokanga ki ha meʻa, pe koloa pē hoʻo ʻasi mai. ʻE fakalea ki ai ʻa tangata pota ʻanenai. Kau nofo noaʻia, mo e haʻu noaʻia, mo e ʻalu noaʻia. ʻAtā pē ke ke haʻu. Taʻetotongi e meʻa kotoa pē he fale. Mafi. Ka ko Lusi eni te ne fakahoko atu e meʻa. Kuo ikuʻiku te metua ki te tama. Ko au ka lilo ke taku manu lui, taku manu lā. Ka lele ki Tonga, ki Tokelau, ki Niuatoputapu, hoki mai, hoki mai, hoki mai. Hoki mai. So they bend down and they say, "Too low," because that Fale Tonga is too low. Fiemaʻu hotau loto ke too low he ʻaho ni, ka tau kamata fiefia, hē? Kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, ka u fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni, ʻoku fai e manatu ʻofa ki he kaumātuʻa ʻi muʻa. Tuʻunga ai ʻa e fai fatongia ko eni, pea hangē ko e lea ʻoku taka, siʻisiʻi pē lele ʻa e kaihaʻa. Pea ko e lele ʻa e kaihaʻa, te mou toki ʻohovale moutolu he lele ʻa e kaihaʻa. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻIkai ke toe fakalōloa, he kuo ngatua ʻa Maʻufanga. Pea ngali pē mo ia. Ko e ʻOtua, te ne toki fakakakato ia. Pea ko e mo e kiʻi taʻalunga ia ʻa e mafio ʻo ʻAositelēlia, ko ʻenau kiʻi fakaai pē, kaunga, ka te nau toki fakakakato atu ʻemau taʻekakato. Ka ko ia, mālō, tā mai e fasi ko e heilala ʻotusia, fakaʻotusia, mālō. Mālie. Ko ia ka tau, pea kamata leva mou ala ka mou pēsi. Everyone ko e ʻalu pē ki he church. Kamata toʻotoʻo tahataha ka mou sēniti. ʻIo, mālō. ʻIo. Mālie, mālō ʻAositelēlia. Mou fakapale. Fakapunipuni ā. Fakamālō atu ki he ngaahi makapuna Mafi. Lava lelei ʻo mau fakahoko e fatongia mo e manatu ki ʻapi, ʻUtuʻone. Fakamālō atu, mālō e tauʻolunga, mālō e maʻu sēniti, mālō e ʻofa. Kominio Sangato Soane ko e ʻEvangelio, Saint John the Evangelist. Mei ʻOtala, ʻo mei heʻenau sēniti tokoni ko e paʻanga ʻe 700. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. ʻE tauhi mo e pule ngāue mo e kāingalotu. Sangato Soane ʻo e ʻEvangelio. Papatoetoe, Koluse Toputapu, feinga hoʻomou ʻofa mo e paʻanga ʻe 2470. Manatuʻi e meʻa naʻa ku tala atu ʻanenai, ngofua e fakalahi, tapu e fakasiʻisiʻi. Kole atu ki Mesi Moulanoi, hili ia Sangato Malakai, Saint Malakai. Hoko mai e Tauhi Sipi Lelei, the Good Shepherd, Balmoral. Hili ko ia pea hoko mai leva e fānau mo e ngaahi makapuna Kiteau mo Tongovua Tatafu. Pea ka hili ia hoko mai leva e fānau mo e ngaahi makapuna ʻAlipate mo ʻAtuʻila Maka. Tau ʻi ai ha kominio ʻamanaki ke hū mai, kitautolu e ngaahi fāmili te tau kiʻi toloi, kae hū mai e ngaahi kominio fakalava kinautolu. Ka hili leva ʻAlipate mo ʻAtuʻila, hoko mai leva Sangato Patelisio mei Pemiua, ko e pule ngāue ʻa Misi Paka hoku tuʻa talamai, ke nau kātaki ʻo hoko mai. Mālō. Mālō. Okay. ʻE ʻOtua ko e Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku fonua mo hoku kakai, ʻo kinautolu ʻe muimui mai ʻi hoku tuʻa, ke maluʻi mai ʻi langi. Siʻoto kolo, siʻoto ʻi Tonga. Sangato Malakai, mei Ranui mo Mesi. Mālō, mālō e fakapale. Mālō e tauʻolunga, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Mālie, mālie, Sepena. Mālō, mālō, Pena. Oi, oi, oi. Tau hokohoko atu eni. Ka hili ʻa Ranui, hoko mai Tauhi Sipi Lelei mei Balmoral. Hoko mai Kiteau mo Tongovua Tatafu. Hoko mai ʻAlipate mo ʻAtuʻila Maka. Hoko mai ngaahi makapuna ʻo Viola Sa. Hoko mai mo Pemiua. Hoko mai ai ʻa Lātū mo Pikalika. Kole mai kau ngāue ʻi Feito. ʻE aʻu mai pē laulau. Kātaki mo te ke toe aʻu ange. ʻOku ke lava lelei ʻenau ngāue. Takai mai pē laulau. Ko e inu aʻu mai kātoa. Mālō. Mālie, mālie. Sangato Malakai mei Ranui mo Mesi. Pasipasi kātoa mai ki ai. Fāmili Mafi, feinga ʻenau ʻofa mo e paʻanga ʻe 3465. Fakalava mai cleanliness, paʻanga ʻe 1000 ʻenau tauʻolunga, ʻenau ʻofa, mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Fakalava mai mo papatoetoe, paʻanga ʻe 2500, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Balmoral, tauhi sipi lelei. ʻIkai pē toe ha tauhi ʻe laka ange he tauhi sipi lelei. Tau ʻave kotoa ʻetau ʻamanaki ʻo tuku ki ai he ʻoku ʻikai lelei ia. Tauhi sipi lelei mei Balmoral, ko homou taimi eni. Ka hili ia, hoko mai e fānau mo e ngaahi makapuna ki te au mo Tongovua Tatafu. Hoko mai he tuʻa ko ia ʻAlipate mo ʻAtuʻilamaka. Hoko mai ʻa Pemiua ʻi Sangato Pātelisio. Toki hoko mai e fānau mo e makapuna Kiola mo ʻOfa Save. Hoko mai leva e fānau mo e ngaahi makapuna Lātū Mikaele Kama. Tau hokohoko e hoko atu ko eni. Ka ko ha kominio ke tāpuni, fetuʻutaki ʻa Solo, ka ko ha taʻalunga ke fakahoko, fetuʻutaki mai kia au. Mālō DJ. Mālō, mālō Fina. Maʻungataʻa ha kakai pehē society ʻo mo fakaangaʻi ʻetau melino mo ʻetau fiefia. Mālō Sosefina, siʻi lava mai fakakakato e ngaahi fatongia. Ko ia, ʻoua foki. Mali. Kimoutolu kau mo foʻiʻakau ke folo. ʻOua te ke mā koe ki he tama ho tafaʻaki. Folo koe ho foʻiʻakau ʻe kau lelei kia koe. ʻOku ʻi ai mo ha meʻa ke huhu ʻai mo ia. Just to remind you, if you got tablets to take, take it. If you got any needles, do it now. ʻOua te ke tokanga koe ki he tama ho tafaʻaki, he ʻikai ke ʻave ki falemahaki. ʻOku ou fakamanatu maʻu pē he taimi ʻoku ou MC ai ʻetau meʻa ʻoku fai ʻa e meʻa ko ē. Toki hahaka hake ko haku tā vaivai ai, ne ngalo ke folo e foʻiʻakau. Uni meʻa melie ko eni ʻoku tufa mai mei peito. Manatuʻi hoʻo foʻiʻakau. Ko fine mai ko e foʻiʻakau ia ʻoku valu ʻoku folo. Folo atu pē ha nima. Ko ʻeku fakamanatu atu kae vai, ke maʻu ha hina vai, ke lima mai vai mei peito. Toe kole mai mei he kau ngāue ʻi peito. Kātaki fakamolemole ʻe aʻu atu pē laulau meʻakai kia koe. ʻOua te ke toe haʻu ʻo ʻasi kinautolu kae fai ʻenau ngāue ke lava lelei. Mesi mo Ranui, feʻunga mo ʻofa mo e paʻanga ʻe 840. Mālō mo e fakatoto e fuʻu taimi inflation ko eni mo e hiki e meʻa kotoa pē, ke ʻi ai pē kiʻi fakatoto ke ʻomi mai ʻEiki. Kole atu ki he fānau mo e ngaahi makapuna ʻo Tongotea, ʻo Tongovua pea mo Kiteau Tatafu, ko homou taimi eni. Tulou, tulou, tulou. Te u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fai atu kimuʻa, kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakapunaki au ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku tuʻunga pē tuʻu he ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e manatu ʻofa ki faʻitoka, ki he ongo mātuʻa ni kia Tongovua mo Kiteau Tatafu. Naʻa na hoko ko e mēmipa kakato ʻo e Palōkia Malia Tupu ʻImakulata, pea naʻe hoko ʻa Kiteau ko e pule ngāue ʻo e palōkia ni. Pea ne toe hoko foki ko e pule ngāue lahi ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē ʻi ha ngaahi taʻu, ʻo aʻu ai pē ki heʻena hiki fonua mai ki ʻOkalani ni. ʻO na hoko ai ko e ongo mēmipa kakato ʻo e Palōkia Malia Tupu, ʻa e ʻAsopesio ʻo Malia ʻi ʻOnehanga ni ʻo aʻu ai pē ki heʻena mālōlō. Ko ia ai ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku ne fakahoko e tauʻolunga ni, ko e taha pē ia e fanga mokopuna ua ʻo e ongo mātuʻa ni. Ka ko e kiʻi tekiteki ʻema tauʻolunga, ko e kiʻi tola pē ʻe taha. ʻOku kakapa e loto ia, ka kuo maha e anga meʻa ia, pea kuo ʻikai ke toe tuku hamau ivi, ko homau ʻosiʻosingamālie pē eni. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Fuatatafu, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Tālunga ko eni ʻoku hoko ko e fānau mo e ngaahi makapuna, ʻAlipate mo ʻAtuʻila Sākisi. Mālō, mālō. Kole pē ke u fakatulou atu. ʻIa u kole pē ke u fakatapu atu e hao atu e ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā moʻoku ʻa e kiʻi faingamālie ko eni. Kātoa kau mākula. Tuku pē muʻa ke hao atu ʻa e kiʻi tālunga ko eni. Fai pē ʻa e manatu ki faʻitoka. Pea mo e ʻofa ki he ongo mātuʻa. Naʻa na siʻi tauanga he ngaahi fatongia siasi. ʻIkai ke toe tuʻu ʻo ivi ko e tālunga ko eni, ko e fanga mokopuna pē ʻo ʻAtuʻila mo ʻAlipate. Ko ia pē ʻa e kiʻi hohaʻa ʻoku ou fai atu. Mālō. Mālō, mālō. Mālō, Maka. Feʻunga e ʻofa e kāinga mei Balmoral, tau sipi lelei, paʻanga ʻe 2025. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Fānau mo e makapuna Kitea mo Tongovua Tatafu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1125. Mālō, mālō. Ko e fakalanga mai tālunga e kau mafio, ʻalu hake ko e paʻanga ʻe 3600. Mālō e ʻofa, mālō e fakatotoe. Ko e tau tālunga eni ʻe 13 ʻoku ʻomai he taimi ni, pea te u feinga he vave taha ke hokohoko ʻetau lele ko ia. Kole atu ki he ngaahi fānau mo e makapuna Kiola mo ʻOfa Save, ko homou taimi eni. Hili ia hoko mai Sangato Pātelesio mei Pemiua, hoko mai ʻa Lātū mo Mikaele Kama, ʻo Tahu, Hiva Mālafu. ʻE ngaahi tālunga ko ia ʻoku ou kole atu teuteu mai ke tau hokohoko, ʻikai fiemaʻu ke te faʻa mālōlō pehē ni. Ngaahi makapuna ʻofa mo Kiola mo e fānau, mo taimi ē. Mālō, mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakahoko e tālunga ko eni. Ko e fiefia ʻoku fai he ʻaho ko eni, ko e tālunga ia e fanga makapuna, ʻOfa mo Kiola Save. Mālō. ʻOku ʻikai te fakalōloa, ko au pē, pea mo e Malia, ʻoku ma lele mai ʻo fakafofongaʻi e tālunga he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ʻofa mai e toenga e fānau, ko e kiʻi teketeke tālunga ko eni, ko e kiʻi paʻanga pē 2000. Mālō. DJ, tā maʻu fasi. Mālie. Ko e tālunga ko eni ʻa e fānau mo e ngaahi makapuna kiate au mo e tokoua Tatafu, kātaki ke fakatotolo atu. Ko e paʻanga ʻe 11,205. Mālō Moana, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. 11,205. Mālō. Teuteu mai ʻa Pemiua, Lātū mo Mikaele Kau, mo Tahu, Hiva Mālō, Mele Ikuvalu, Liua pea mo Sila Fakatau. Vave ange ko e sai ange, ko e tau taimi, ko e taha ko e fā, ko e mau ke tau mavahe mei. Ko e houa ʻe 3. Teuteu mai, teuteu mai mo Lātū mo Mikaele Kau, mo Tahu, Melino Tuʻuloa, Hiva Mālō, Mele Ikuvalu, Mele mo Ikuvalu, Filimeha. ʻO teuteu mai ngaahi tālunga ko ia. Mālō, mālō. Mālō, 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 mālō. Mālō, mālō. Mālō atu. Mālō e tālunga, mālō e fakapale. Sangato Pātele Sio, Pemiua, ʻo mo taimi eni. Hili ʻo Sangato Pātele Sio, hoko mai e fānau mo e ngaahi makapuna Lātū mo Mikaele Kamu, teuteu mai ʻa Tahu. Hili pē Melino Tuʻuloa mei ʻŌtāhuhu, hoko mai ʻa Hiva Mālō ko honau tuʻa. Teuteu mai leva pea mo Mele mo Ikuvalu, hili ia hoko mai leva ʻa Liua pea mo Sila Fakatau. Mālō. Kātaki ngaahi tālunga ko ia, hokohoko mai pē. Mālō, mālō. ʻIkai. Tālunga ko ena ʻoku maau ko ena, kātaki mai moutolu ʻoku kei teuteu ʻa Pātele Sio mei Pemiua. Lātū mo Mikaele Kamu, maau. ʻŌtāhuhu. Melino Tuʻuloa. ʻAna Sakalia. Kātaki mai ki ʻolunga. Taimi. Mālō, tālunga eni ʻoku mai ki ʻolunga. Mai e tokoni meia Vaisioa Vaiangina, paʻanga ʻe 500. Palmol, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2025. Manu Albert, mai ʻenau tokoni ko e paʻanga ʻe 2000. Feʻunga e tauʻolunga ʻa Tuʻila pea mo ʻAlipate Sākisi, paʻanga ʻe 3315. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Lātū, mo Mikaele Kama, ʻoku mou tālunga ai. Mālō. All right. ʻIa. Okay, DJ. Mālō, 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 mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Tulou, tulou. ʻOku ou toki tuku ha fakafetaʻi ki he Taʻehāmai, ki he tauhi mo e koloa fungani e moʻui ʻoku lava ai ke tau toe femātaaki fiefia he ʻaho fakakoloa ni. Ko e kiʻi tuʻunga tālunga ko ē ʻoku fakahoko atu ko eni, ko e siʻi fakamanatu ʻo Sisilia Foʻonuku, Tuʻutaha Hunuhunu Tuʻungasipa, ʻofefine ʻo Selonia mo Kalolo Tuʻungasipa. Fānau mo e fanga mokopuna ʻo ʻOtili mo Tuipulotu Niukapu. ʻOku mau toko 10, ko e lahi taha ko Senolita Makeleta, hoko ki ai ʻa Papa, hoko ki ai e tamasiʻi faitā, Soane Ngutukoula. ʻIveti, hoko ki ai e fefine ko eni ʻoku fakahoha ko eni, kiʻi finemotuʻa ko eni. Hoko ki ai Sesilia Foʻonuku Junior, ko Tuipulotu, Malia, Kulukulutea, Emily mo Suvia. Pea fakahoko atu e kiʻi finemotuʻa ko eni ko Jasmine, ʻa e foʻi tālunga, ko e ʻofefine ia ʻo ʻOku mo e houʻeiki Falefā mo ʻAlusa Lauaki. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e mau kiʻi tekiteki, fakamanatu ʻo Foʻonuku mo ʻOtili mo Tuipulotu feʻunga mo e 10,000. Mālō, mālō. Mālō. ʻO ka hili e tauʻolunga ko eni, ʻoange e faingamālie ki he kōmiti feinga paʻanga mei ʻAositelēlia, naʻa nau lava mai ke nau siʻi tauʻolunga. Ko ʻetau hokohoko ʻe pehē, ko ʻene hū mai pē ha kominio, pea kiʻi fakatatali kitautolu e ngaahi fāmili. Ngā ka lele ngaahi kominio ke ʻosi, ko e mālō e siʻenau ʻofa mo ʻenau tokoni. Ka ʻoku ʻikai ke tapu mo e tāpuni foki. Mālō DJ. Mālō, mālō. Fakamālō atu ki he ʻofa mo e tokoni, mo e tauʻolunga, mo e tulāfale. Kau fineʻeiki, kau mai kau tangataʻeiki. Ko e kinautolu eni naʻe siʻi lava mai mei ʻAositelēlia. Ko e kōmiti feinga paʻanga ʻAositelēlia. ʻI heni ʻa ʻAmone Kolo, kau mai kau fefine. Kinautolu naʻa nau lava mai ke fai ʻenau tokoni ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi foʻi tauʻolunga ʻa e kōmiti Malia ʻImakulata ʻo ʻAositelēlia. Fakatulou atu ki he houʻeiki, pehē foki kia Pātele Lutoviko. Koeʻuhi ko e fiefia pē kōmiti he fanongo kuo fakahoko hoʻomou feinga paʻanga ki he falelotu. Ko ia naʻa mau siʻi lele mai ai, koeʻuhi ko e sea ko Kapeliele Mafi, ka ʻoku ʻikai ke siʻi lava Mafonua, Matafonua Mafi, ko ia ʻoku ʻōfisa fetuʻutaki. Tā ko au ko e tauhi paʻanga ko Malia Tonga Mafi Mone. Ko ia ko e ʻikai ha meʻa ʻe maʻu, mau fiefia pē. Ko ʻemau kiʻi tekiteki ko e paʻanga ʻe 1000, ʻa ia ko e 500 Nuʻusila, mo e 500 ʻAositelēlia. Ko ia ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu kotoa pē, moʻoni pē lau ko e manatu pē ki faʻitoka ʻoku fai ai e lele mai mo e ongoʻi ki he falelotu Malia ʻImakulata. Ko ia pē, tuʻa ʻofa atu. Tamai Keni mei he konitinēniti. Tau kei motu pē foki tautolu ʻa Nuʻusila. Ka ʻoku ʻikai ke tapu e tokoni mo e ʻofa. Fakamālō kia Faleatonga, kau mai ʻAmoni, kau mai kinautolu lava mai, hangē ko e lava ʻanenai, ʻoku ʻi heni pea mo Deacon Chris, ko e tokotaha ia kau ʻākiteki ki he ngāue ʻoku fakahoko he palokia Maʻufanga, kau mo ia he folau mai ko eni ko e fie tokoni mo e ʻofa. DJ, ka hili eni hoko mai ʻa Pemiua, ʻosi ʻa Pemiua ʻo Tahu, Hiva Mālafu, Mele pea mo Ikuvalu. Ka ʻoku ʻi ai ha kominio, kātaki fetuʻutaki mai, fiemaʻu e ngaahi kominio ke toʻotoʻo, ka toki fakahoko atu leva e ngaahi taʻalunga fakafāmili. ʻOku ʻi ai e toloi ke toki toe houa ʻe 1, pea mou toki ō mai he taki miniti ʻe 1. Mālō. ʻAositelēlia eni. Nau ʻi heni he ʻaho ni. Hoko atu ʻenau taʻalunga. ʻOfa mo e tokoni. Ko e tangataʻeiki tīkoni eni ʻoku ʻi fale ʻi ʻolunga. Ko ia ʻoku kau he ʻākiteki, ngaahi matapā, matapā sioʻata falelotu. ʻOku tīkoni ʻi ʻAositelēlia, ʻoku fakahoko mo e ngāue. Mālō. Ko ena ʻe tō ha uasi tuʻa. Haʻu mai te uasi he moana. ʻAositelēlia eni mau taʻalunga atu he taimi ni. Hili ia hoko mai ʻa Pemiua. ʻIa Pemiua ʻo Tahu. ʻOsi ʻa Tahu, Hiva Mālafu. Mele Ikuvalu. ʻIa, Pemiua pea mo Sio. Kātaki haʻu muʻa ʻalu heʻetau hokohoko. Ke ʻuhinga pē male tā te ulava. Ka kau longa kotoa. Ngaahi kominio. Mātāmui ʻo mai. Mātāmui ʻo mai. ʻOku ʻi ai e tali ko e momeniti ko ā. Mālō, mālō e taʻalunga, mālō e fakapale. Thank you, Deacon Chris. Ko koe naʻe haʻu telefoni, naʻe haʻu feituʻu naʻe ngalo ai ʻeku pulia pea ke haʻu tala mai feituʻu naʻe liʻaki ai. Naʻe haʻu ko loi mai naʻe mole hoʻo telefoni. Haʻu tala mai feituʻu naʻe ngalo ai hoʻo telefoni. Pea mo e uasi. E uasi naʻe maʻu ʻi he kāpāka ʻi tuʻa. Haʻu mo ia ʻoatu mo ia. Pemiua. Kole pē ke u hūfanga fakatapu. Ka tā muʻa ke faingamālie ko eni ke te hoko atu pē fatongia. Mālō. Ka ko e lau tau mita nānā pē. Ko e taʻalunga ʻoku hoko ko eni, ko e taʻalunga ʻo Sangata Pātele Sio mei Pemiua. Ka ʻoku ʻi heni e kōmiti ʻa Maʻufanga, ʻoku ʻi ai e poupou e kōmiti ko eni ʻa Pemiua kau mai, tauhi kau mai pule ngāue, e poupou atu ngāue ʻoku fai. ʻIkai ke te fakaloloa DJ, tā mau Maʻulangi ka mau tuisi. Taimi ʻa Sātana. Sangata ʻo Pātele Sio mei Pemiua. Mālō, kātaki pē ko e. Tekiteki mau taʻalunga ko e paʻanga 2000. Tekiteki e taʻalunga ko e paʻanga 2000. ʻAto Pātele Sio, Fakahahake ʻo ʻAokalani. Naʻa ʻi heni mo kinautolu. Taʻalunga ko ia ʻa Lātū mo Mikaele Kama, feinga mo e paʻanga ʻe 3000. Fānau mo e makapuna Kiola mo ʻOfa Save, paʻanga ʻe 2250. Taʻalunga ko ia ʻa Sesilia Fonuku mo e fāmili mo e kāinga, feinga mo e paʻanga ʻe 11,660. Tokoni mai ʻa Feleti mo Savelina Mahoni, feinga mo e paʻanga ʻe 1000. Kole atu ki Melino Tuʻuloa, ko homou taimi ē. Mālō. Kole atu ki he kāinga kotoa mei he kominio ʻo Ōtāhuhu, mou meʻa mai ki funga siteisi fakamolemole. Kātoa ki Siʻimafua ʻUta. Kole ʻa Ngofua mei ʻOpangai. Ka talaʻomaka atu muʻa e fatongia e motuʻa ni. Fakafofonga siʻi kāingalotu mei ʻŌtāhuhu, Katolika Tonga. Fakamolemole atu pē siʻemau lele tōmui, naʻa mau lava atu ki he falengamamahi. Pea naʻa mau ʻi ai pē ʻikai mangalo. Naʻa ku hopo fonualoto ʻo vakai ʻa e pulu e tauala. Pea u hake ki he fakalakepā ʻo vakai ʻa e pili ʻene tuku. Ke fonu mai mo e community. Fakahonga pē kia kimoua. Fakamahino. Papata pē ka naʻe lalanga ʻa e fekau ʻaki. Ko e tekiteki ʻo e taʻalunga ko eni, feʻunga mo e paʻanga 5000. Mālō, mālō. Kole atu ki he DJ. Tā mai hono fasi. Mālō. Melino Tuʻuloa eni mei ʻŌtāhuhu. Sangato Soakini, Sangato ʻAna, Sangato Sosefo. Fele kau Sangato, kau Sangato. Mālō pē. Eni kau fele ʻeiki mo e kau tangataʻeiki. Mālie, mālie. Mālie, mālie, Melino Tuʻuloa. Fakamālō atu ki he kāingalotu mei Melino Tuʻuloa. Ko Hiva Malafu ē, kominio ia ʻi ʻŌtāhuhu. ʻOku māfana pē ʻa Hiva ke fakahoko atu e taʻalunga. ʻOku hili ʻa Hiva, pea hoko atu leva e kautaha Malia hono tolu. Kātaki e ngaahi fāmili, te tau tolo pē ki mui. Kinautolu kuo ō mai ko e tokoni, feinga kinautolu ke fakahoko. Mālō ʻenau ʻofa, mālō e tokoni. Hipa? Mālō. Fakatapu heni kia Paku Fakafanua. Paku ko e kiʻi taʻalunga eni mei he tuʻunga fale ʻo ʻOtani Kula. ʻOku mau fakafofongaʻi neongo ʻena vāmamaʻo mo e tangi pē ki faʻitoka. Ka ko ia ai ko e teketeke ʻa e ʻū taʻalunga, feongo paʻanga ʻe 2000. Ka ʻoku teʻeki ke ʻosi mai ia. Kei lele mai silini paʻanga. Mālō. Mālie, mālie. Ko Hiva Malafu ia. Fakahoko atu e Mālie. E taʻalunga ko eni mo e ʻofa mo e tokoni ʻo ka hili ia. ʻE hoko atu pē kau taha Malia hono tolu. Tau toki foki leva ki he ngaahi fāmili, kia Mele pea mo Ikuʻala. Fānau mo e makapuna. Mālō. Mālō DJ. Taʻalunga ʻAositelēlia, feongo mo e paʻanga ʻe 1495. Mālō. Pemiua, feongo mo e paʻanga ʻe 2825. Mālō. Fakalava mai e taʻalunga ʻa e fāmili, ʻa e fānau mo e makapuna Kiola mo ʻOfa Save, paʻanga ʻe 2300. Mālō. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Teuteu mai e kau taha Malia hono tolu. Hili e kau taha Malia hono tolu, Mele pea mo Ikuʻala. Hili ʻa Mele pea mo Ikuʻala. Hoko mai leva e fānau, makapuna Liua, Sila Fakatava. Mālō, mālō. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Kamata atu e telefoni. Ko koe naʻe mole ho telefoni, ʻe feituʻu fai e teuteu tauʻolunga. ʻE kātaki mai ʻo maʻu atu e telefoni. Mālō, mālō e fakapā, mālō e mālō. Mālō e tokoni, mālō mo e ʻofa. Mālō, mālō, mālō e tokoni. Hisitōlia ko Hiva, ko e hisitōlia mālie. Hangē ko e lau ko ena ni. Fakalakalaka mai ʻa Hiva ki he lotu ʻo Paku. Ke te fahai. Tokoni ki he lotu ki lotu, ka tangataʻeiki. Mavaka e Katolika. ʻIloa e loto pē ʻa Hiva. Mālō siʻi ʻafe mai. Ko e fakakoloa, ko e ʻio. Mai. Mālō, mālō Hiva. Mālō, mālō. Fakamālō atu kia Hiva, mālō ē. Ko e hoko atu ko eni ko e taʻalunga ia ʻa e kau taha Malia hono tolu. Ko e kole atu ki he ngaahi fāmili, ko e hū pehē mai e ngaahi tauʻolunga tokoni, tau feinga ke fakalavalava ia ka toki foki mai kitautolu e ngaahi tuʻunga fale totonu ē, ko Malia Tupu ʻImākulata. ʻOange ki he tokotaha kau taha Malia hono tolu, ke ne fakahoko atu ʻenau taʻalunga. Mālō. Hūfanga pē fakatapu. Kae ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi kaungā fiefia fakafonua mo e falelotu fakaʻepisikopō ʻoku tuʻu ʻi ho kelekele. Pea ʻoku fakahuafa ia ko Malia ʻImakulata. Ko kimautolu kātoa ʻoku ʻi he fale ni, mau ʻalu ki Sangata Malia, ko ʻemau ʻalu ia ki Maʻufanga. Mau haʻu ki he falelotu, mau haʻu ki he falelotu fakaʻepisikopō. Pea ko kimautolu kātoa ko eni, mau vēkeveke mo fiefia ʻi he aʻusia, ʻemau aʻusia e ʻaho ni. Ko e ʻaho ke mau fiefia ai, he kuo fakahuafa ʻa e falelotu fakaʻepisikopō ko Malia ʻImakulata. Pea ʻoku ou kole atu, ko kimoutolu kotoa naʻe ako ʻi ʻApifoʻou, ako ʻi Sangata Malia, Sangata Soane mo kātoa pē, tau Malia kātoa. Ko ʻetau tauʻolunga eni ke tau fiefia. Pe maʻu ha meʻa pe ʻikai, ka tau fiefia he huafa Malia. Mālō, tā mai fasi. Mālō. ʻO ka hili tauʻolunga e kau tā Malia, ke tau ʻunu pē ngaahi fāmili ki mui. Hū mai Kolisi Takuilau, Kolisi Tutuku Takuilau, ki hiva. Kole mai ke fai ʻenau kiʻi tālunga ko ʻenau fie mo, ko ʻenau fie mo ʻenau fie. Kae tuku ʻatā, ka kole mai fāmili, ka tau ʻunu pē ki mui. Feinga mai tokoni mo e ʻofa mai, ʻau tamahinga, ʻau manatu ʻa fai ʻa mai. Kau tā Malia ʻa nautolu. Maʻu Losalio, ko e ʻUlufatu, ko e Lisi, mālō. Mālō, mālō tokoni. Ko e Kolisi Tutuku Takuilau 79, ʻoku kole mai ke nau kiʻi hū mai. Ko e kole atu ki he ngaahi fāmili te tau kiʻi tolo pē ki mui. Mahuʻinga pē ʻo maʻu ha kakai ʻo fie tokoni. ʻO Seniolo, ke meʻa mai pē ki he fua koula e kau taha Malia. Ko e ngata pē Losalio, toe lī silini, lahi ʻaupito ʻaupito. ʻOku ou fakamālō atu ki he talēkita, kia ʻAna, kae ʻumaʻā kimoutolu e kau mēmipa, kimoutolu naʻe ʻofa mai ki he kau taha Malia. DJ, ko e fasi eni ʻa Takuilau 79, mai pē ʻenau kiʻi miniti ʻe taha mo e muitangai. Mālō. Mālō, mālō. Mālō lelei, kāinga, pea ʻoku ou fakamālō heni ki he MC ʻo e faingamālie ko eni. Ko ʻemau tuʻu atu heni, ko ʻemau ō mai, ko e fai kiʻi tauʻolunga ʻa e Kolisi Tutuku Takuilau 79. Ko ʻemau fakamālō heni ki he Sea, kia Savo, pea pehē ki he Falefā, kia ʻAlusa, mo kimoutolu kotoa Maʻufanga naʻa mou lava mai ki heʻemau kiʻi koniseti naʻe fakatangi atu fekauʻaki mo e feinga paʻanga ki he Science Laboratory ʻa Takuilangi. Pea ko ia ai ko e ʻatu ʻemau kiʻi tauʻolunga ko eni ko e kiʻi sēniti pē ʻoku maʻu tuku mai ki he tēpile ko e paʻanga ʻe 600 ka kole pē Kolisi Tutuku Takuilau kotoa pē ʻoku ʻi heni mou lava mai ki loto ke ʻai pē haʻatau kiʻi fasi, mālō. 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 Kāinga eni mei ʻapi ko Niu Kōkai. Hangē ko e lau ʻa Hiva naʻe kamata ʻanenai. Siʻi pē siʻoto loʻofatai. Ko e veʻeveʻe mei he paki. ʻOku ʻi heni e kau Kolisi Tutuku mei Takuilau. Ko e 79 pē. Kamata pē mei he paionia ʻo lele mai ʻo aʻu mai ki he taimi ni. DJ, ʻai mai ha fasi e kau Kolisi Tutuku Takuilau, ko e hounga ia naʻe fakahoko ʻenau polokalama pehē ni, ʻenau feinga paʻanga Lutoviko ki he laboratory ʻa e kolisi. Pea naʻe lava mai ai e kāinga ngaahi kominio, ʻo tokoniʻi kinautolu. Pea ʻoku mahuʻinga ʻetau maka fetoliʻaki, ʻi he fungavaka ʻo e lotu ʻoku tau teke ʻa e ʻOtua. Mālō Takuilau, kāinga mei Niu Kōkai, ko homou taimi eni. DJ? Hili ʻa Takuilau, hoko mai e fānau mo e ngaahi makapuna Mele mo Ikuvalu. Teuteu mai pea mo Liua, pea mo Sila Fakatava. Hoko mai ʻa ʻAna Sakalia. Hoko mai ʻa e fānau mo e makapuna Titie, Pakauta Kakala Kama. Pea pehē ki he fānau mo e makapuna Tito, mo Hali, mo Taniela, Hamala, mo Keleto, pea pehē kia ʻOmili mo Alo. Tauʻolunga e kau Australia, naʻe feinga paʻanga ʻe 1500. Melino Tuʻuloa mei ʻOtahuhu, paʻanga ʻe 6350. Hiva Malafu, feinga paʻanga ʻe 2350. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Tau meimei aʻu pē, toe siʻi pē. Kole atu ʻetau taimi ko e 4. Tau tulituli pē ki ai. Hili ʻa Takuilau, Mele pea mo Ikuvalu, Liua pea mo Sila Fakatava, ʻAna Sakalia, Titie Pakauta Kakala Kama, Tito, Hali, Taniela, Keleto, Hamala, pehē kia ʻOmili mo Alo. Ka hili ia pea hoko leva e fānau mo e makapuna, Keleiola pea mo Pifele. Mālō. He ko e tēvolo ni ko e heʻanga. Mele pea mo Ikuvalu. Ko e taimi eni. Feʻunga e ʻofa kuo ʻomai he kautaha Malia. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 1650. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. DJ, kiʻi tai mafasi ka tau talitali kia Mele, fānau mo e makapuna ʻa Mele pea mo Ikuvalu. Ana ki mai ʻo e toloi. Fānau mo e makapuna Mele Pukala. Taimi eni. ʻAi makapuna Mele mo ʻIkualu, mo Maʻu. Paʻuti mo Maʻu, ko taki mai ka tau hoko atu. Toloi e taimi. Taimi mai taʻalunga ka tau hoko ē. Hoko mai ʻa Liua pea mo Sila. Maʻu ʻa Liua mo Sila. Fana ko fena maʻu ko ena. Kātaki naʻa ku kole atu e ngaahi teuteu, ka hokohoko, tuku ke toloi fuoloa. Kātaki taʻalunga naʻa ku maʻu ko ena. Palutea, ʻa moutolu, okay. Liua pea mo Sila, Fakatava, ko mo taimi eni. Kātaki pē tūtaki mai ka maʻu. Tala mai pē, tala mai ki mou taʻalunga pea u ʻilo e tali atu. ʻE maʻu pē tala mai, teuteu, maʻu tala mai, ʻilo mai tala mai. Okay. Mālō, mālō. Mālie. Holo pē nofo ʻa e Hauʻatea. Kae fai atu ha kiʻi fakafiefia. Malia Tupu ʻImakulata. Tangi homau loto ke ʻohifo e fetuʻu. Pea tā neʻineʻi ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave ke mamaʻo fau. Ko ia, ʻaho ni, ne u fakaʻamu ke lava ha uku ʻi Kilisi Tahi, ka mou sio pē moutolu ki he anga ʻo e tuʻu ʻa e ʻea. Ko e ʻaho ni, ko homau loto eni, ʻosi, ko eni ʻosi mai ki heni he ʻaho ni. Ko e kiʻi taʻalunga ko eni, ko e taʻalunga pē ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Liua mo Sila Fakatava. Ko Liua, ko e ʻuluʻi misitelio ia he taʻu lahi ʻi Sangato Bosco. Ko ia, mau mai. Ka ʻikai ke feʻunga e fakafōtunga he ʻaho ni mo hoʻomou fakakaukau, ko e ngataʻanga ia. Tuʻa ʻofa atu, tā mai fasi. Mālie Bosco. Fakamālō kia Pautea, kae ʻumaʻā e fānau mo e ngaahi makapuna ʻo Liua mo Sila Fakatava. Tālunga ʻa Takuilau, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1500. Fakalava mai tālunga ʻa Hulalia Vainikolo, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3015. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Kole atu hokohoko mai, hokohoko mai pē. ʻAna Sakalia, ko e taimi eni. Hili pē ʻAna Sakalia, hoko mai ʻa Uota, ko mai ʻa Uota mei ē. Tālunga ʻa ʻAna Sakalia, fānau mo e ngaahi makapuna. Mālō ʻaupito, ʻikai ke fai fakalōloa. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni meaʻi pē. Paku kae pehē ki he seniale. Ko e ongo mātuʻa ko eni, ko ʻAna mo Sakalia. Ko Sakalia mei Halalo, ʻUvea. ʻAna Sakalia, Kolomotuʻa Maʻufanga. Ko kimautolu eni fakamokopuna ki toe. ʻE kātoa siʻi mafua ʻuta, ko hotau taimi eni, mālō. ʻOfa atu. Uota, kātaki ke hū mai ʻa Soana mo ke toki hoko mai. Sai pē. Ok. Fakamālō atu ki he fānau mo e makapuna ʻa ʻAna Sakalia. Ko e tālunga ko eni ʻoku hoko, ko e Titie, Vakauta Kakala Kama. Pea pehē foki kia Talia, fānau mo e ngaahi makapuna. Hili ia hoko mai leva e fānau mo e ngaahi makapuna Keleiola Pifeleti. Ko e maau, ko ʻetau hokohoko ia. Mālie, mālie. Mālie. Kātaki ko ʻeku ʻave e meʻalele, ko e peleti fika ko e GPH 793. Ke polokaʻi ko e meʻalele ʻe taha ʻoku fakaʻamu ke mavahe mei ai. Kātaki ko e meʻalele, kātaki ko e kiʻi ʻunuaki ange. Mālō. Mālō. Ko Titie Kama, pea mo ʻenau tālunga ʻoku hoko atu ko eni. Kātaki. DJ, ko e maau pē. Soana, te ke toe lea pē ʻikai, ʻikai? Tā mai pē tālunga. Ok. Mālō. Pātele Soneva. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō e kona hoko, fānau mo e makapuna ʻo Keleiola, mo Pifeleti, mo tālunga ai. Mālō. Tulou atu kātoa Siua Vaut, kaeʻumaʻā Puna Lotoʻā. ʻA e taki tuku e muʻa ngofua, ke fakahoko atu e kiʻi tālunga tuʻa ko eni. Ko e maʻu ʻe he taʻahine tauʻolunga, naʻe fakapuna mai hono teunga mei Tonga. Ko e teunga ʻene tau mai ki ʻapi, mo e ambulance ʻene tau mai ki ʻapi. Ko ia ai, ʻe Pātele Soane Vahe, kaeʻumaʻā e Vika Seniale. Tala mai hono ʻofa mei he mohenga mamahi. Tuku pē kiate au mo Taʻokete, mo fanga mokopuna, ke mau fakahoko atu ʻemau tālunga, ka ko e toenga fānau, ʻoku nau sio laiva mai pē mei falemahaki. Ko e tekiteki e kiʻi tālunga ko eni, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,000. Mālō. Mālō. Mālō Kasiano. ʻOku ou manatu atu pē mo e ngaahi lotu fakafoʻituitui mo fakafāmili. ʻA e faʻē mo e kui ko eni ko Keleiola. Mohenga mamahi. Mālō, Siana. pea mo Liua Fakatava, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,365. Tālonga e fānau mo e makapuna ʻAna Sakalia, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3,195. ʻOmai e ʻofa meia Loloʻi Kaitapu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 500. Mālō e ʻofa mo e manatu. Falelotu ko Malia Tupu ʻImakulata. Kole atu ki he ngaahi kominio, naʻa ku taʻomia ʻia koe, ʻoku ou kei talitali atu pē. ʻIloʻi ko e meʻa fakaloloma ʻemou tali atu. Kole atu ki he ngaahi fāmili, ko ʻetau hokohoko atu eni. Tālonga eni e fānau mo e ngaahi makapuna Mele pea mo Ikuvalu. Ka hili ʻoku hoko mai e fānau mo e ngaahi makapuna Tito, Hale pea mo Taniela, mo Keleto Hamalu, kau ki ai mo ʻŌmili Moala. Pea ka hoko ʻo hoko mai leva Lonisiloti mo Nito Falesiu, fakataha pea mo Ika Vailahi. Ka ʻoku toe ʻi ai ha tālonga he tuʻa ʻa Lonisiloti, fakakominio, pe fakafoʻituitui, pe fakafāmili, kātaki ʻo fetuʻutaki mai. Mālō. Mālō. Fānau mo e makapuna ʻo Mele mo Ikuvalu, ʻoku mou tālunga eni. Mālō. DJ ko maau pē, Sela pē eni hoku tuʻa naʻe haʻu mai ʻe Sila. Ko e ʻeke puke fio tamai Sela ke ʻange pē ke tauhi paʻanga ke ne lau. ʻO ʻange pē kia Solomone ke ne toki lau. Fakamālō atu, mālō ʻilo kava. Fakamālō atu kia Fakafano, kia Paku Fakafano, e houʻeiki, kei meʻa eni. Ngali ʻeiki e kātoanga. Mālie. Tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki. lavalava pē ho ʻatā ni. Mālō. Tālunga ko eni ʻoku hoko ko eni, fānau mo e ngaahi makapuna ʻo Tito, Hale mo Taniela mo Keleto Haʻamala, ʻo kau ki ai pea mo ʻŌmili Moala foki. Ka hili ia ʻoku ʻomai leva e tālunga ʻa Lonisiloti pea mo Nito Falesiu, ʻo fakataha pē pea mo Ika Vailahi. Ka ʻoku ʻi ai ha tālunga ke fakahoko atu mei ha kominio pe ko ha fāmili, kātaki fetuʻutaki mai. Mālō. Mālō. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi talaʻofaki kuo fai mei muʻa, kae tuku pē muʻa ke mau kau atu ʻi he fiefia ʻo e ʻaho. Ko e neongo siʻono ui, ko siʻi tālunga ʻemau fanga tamai, ka ko e tuʻunga fale eni ʻo Halavao pea mo Haʻamala. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi, pea neongo ʻemau masiva, ka ʻoku mau loto pē ke mau kau. Pea ʻoku siʻi kau ai mo e kiʻi fānau ʻa ʻŌmili Moala he ʻaho ko eni. Pea ko e tekiteki e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tola ʻe 2200. Mālō. DJ, kae mai ki fasi. Mālō. Lave hinai ko e fānau makapuna ʻo Tito, Hale, Keleto, Taniela Haʻamala. Mālō, mālō. Fakamālō atu ki he siʻi fānau e kau tangataʻeiki ko eni, ko e ngaahi tamai. ʻEiki ʻŌmili. Tālunga ko ia ʻa Titie pea mo Talia Kama, fānau mo e ngaahi makapuna, feʻunga mo e paʻanga ʻe 5065. Mālō, mālō. Fānau mo e makapuna ʻo Keleiola mo ʻEneasi Pifileti, feʻunga mo e paʻanga ʻe 103030. Mālō, mālō. ʻOfa mai ʻa Sefo Taulanga, ʻomai e paʻanga ʻe 500. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Tālunga ko eni ʻoku hoko ko e tālunga ia ʻa Lonisiloti Falesiu mo Nito, Iasinito, Malia Iasinito. Kae pehē kia Ika Vailahi, fineʻeiki ia ʻo e kominio ko eni. ʻO ka hili ia pea fai leva e tauʻolunga ʻa e kominio ʻo kinautolu e holo ko eni, ʻAsopesio Malia. Mālō. Mālō. Mālie. Ki heʻene tauhi mei he kominio Sangata Malia mei ʻEvoniteila, sītuʻa atu ko eni, tangata ko ʻOto Tuʻimā, kole mai mei ʻEvoniteila ʻoku ʻikai ke nau lava mai, ʻomai pē ʻenau tokoni ko e paʻanga ʻe 1100. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Kae pehē mei he ngaahi kominio teʻeki ai ke lava mai. ʻO hangē ko ʻeku tukuhua ʻanenai, ke ʻilo ko e meʻa fakaloloma ʻe mou talia. Te u tali atu pē. Tekiteki e tālunga ʻa Lonisiloti Falesiu mo Ika Vailahi, paʻanga ʻe 10000. Mālō. Mālō. Mālō, mālō. Tālunga ena, Konisilo, ʻia Malia ʻia Sito, Palesio. ʻIa mo ʻIka Vailahi. Mālō, mālō, mālō. Mālō pē ʻofa. Mālō, mālō. Fakamālō atu, mālō e, mālō ʻIka, mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Mālō. Mālō kia Lonisilota. Kole atu kia Filipine, pea mo Lola, ko e faingamālie, kole mai ke fai ʻena tālunga. Pea pehē ki he ngaahi mokopuna ʻo loto ʻĀniu. Kātaki mo teuteu kapau te mou hoko mai. ʻOku fiemaʻu ke fai ha fuʻu tali fuoloa. Ngaahi mokopuna ʻo loto ʻĀniu. Pehē kia ʻAti, kia Lola pea mo Filipine. ʻO ka hili ia, ko e tālunga ʻoku fakahoko mai ʻe toki ui atu pē tālunga ko ia pea toki hoko mai leva e kominio ʻa ʻAsopesio Malia. Fānau mo e makapuna Mele mo Ikuvalu, feko mo e paʻanga ʻe 2515. Kominio Mafu Toputapu mei Ponsonby, ʻo mei nau tokoni ko e paʻanga ʻe 500. Fānau mo e makapuna Tito Hamala, pehē kia Keleto, pehē kia Taniela, pea mo ʻOmili mo Alo, feko mo e paʻanga ʻe 2670. ʻO mei tokoni mei Avondale, paʻanga ʻe 1100. ʻOlaki, ʻo mei meʻaʻofa mei he kominio Sangata Sosefo mei ʻOlaki, feko mo e paʻanga ʻe 1000. Mālō ʻofa, mālō e tokoni. Fakamolemole pē muʻa, kae ʻoatu ʻa e kiʻi fakafofonga atu kiʻi fatongia ko eni, kātoa e Siumafua ʻUta, ʻomai muʻa ha ngofua, ʻo hangē ko ia naʻe fakafofongaʻi atu ʻe he MC, ko Ko e tauʻolunga eni ʻa Folola pea mo Filipine. Pea ko Filipine ko e mau ō mai mautolu mei Vavaʻu ʻo nofo mai ki Maʻufanga. Ka ko Folola, ko e fefine ia ʻo Maʻufanga. Pea ʻaho ni ʻoku ʻi ai e manatu kia Pātele Felise mo kinautolu e kau muʻaki he tāvao ʻi he siasi ʻi Maʻufanga. ʻOku ʻikai ke ʻi heni ʻa Filipine, ka ʻoku siʻi aʻu mai ʻene ʻofa he ʻaho ni ke tuʻu tafaʻaki ki he pātele, kae pehē foki ki he komunio ko ē ʻAsopisiō ʻo Malia. ʻE ʻosi pē tauʻolunga ko eni ʻa ʻAtelaite Tufunga. Pea hoko atu leva e tauʻolunga ʻemau community, ka ke fakamolemole pē muʻa kātoa ʻe Sima Fuaʻuta. Ko e ngofua eni ke kamata ʻaki ʻa ʻOnehanga, kuo mau aʻu ki he vaeua, neongo pē naʻe ʻi ai e ngaahi tauʻolunga naʻa mau tōmui mai ki ai, kae tā mai e fasi TJ, ʻofa atu. Mālō. Tauʻolunga fakamanatu eni ʻo Meliano pea mo Kilistina ʻUluengaafu. Fakakātoa he ngaahi mokopuna ko eni ko e taʻahine ʻa Folola pea mo Filipine. Mālō, TJ. Fakamālō atu, fānau mo e ngaahi makapuna ʻo Meliano mo Kilistina ʻUluengaafu. Hangē ko ē naʻe fakalave ki ai ʻa Malia ʻapi kotoa ʻanenai. Kole atu ki he lātaki mo e kominio ʻa ʻAsopisiō Malia. ʻI heni pea tā mai ha kiʻi fasi ka nau toki ō mai TJ kātaki. ʻOua, ʻoua te ke hoe. Mali, mali. Tauʻolunga ko ia ʻa Lonisiloti Falesiu mo Malia ʻIasinito, fakataha mo Ika Vailahi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 12,335. ʻO ka hili ʻa Onehunga, kapau ʻoku maʻu e ngaahi makapuna loto ʻĀniu, pea hoko mai ia, toe mo e tauʻolunga ʻe taha fakahoko mai, fānau mo e makapuna ʻo Maketalena, pea mo Taufa Penitani. Ko e pē ngaahi tuʻunga fale ʻoku kei fakamoʻui he fānau mo e ngaahi makapuna, ʻosi miniti ʻe 20 mei he 2 he taimi ni. Kei taimi lelei pē ke tau foki. Momoko, momoko ke te foki vave pē ki ʻapi. Mālō e ʻilo kava kau tangataʻeiki, kau pātele. Mālō kei meʻa hena paku fakafanua. Ka mā, kātoa ki Siumu Fuaʻuta. Ka matāpule. Pukepuke molumalu hotau ʻaho. Hulohula e kāinga Maʻufanga, ʻa ia ʻoku tokangaʻi ia he tangataʻeiki nōpele, Paku, fai ia ki he pā ko eni ʻi Onehunga, ʻoku ui ko e Trident Social Club, ē? Efiafi ni, ē? Fiha kahu he matapā, Peta? Fiha hū he matapā. Tola ʻe 20 hū he matapā. Kapau fakatoto hena pea ke toʻo ʻe 10, ka tuku ʻe 20, ke hū ʻakanai. Manatuʻi ʻoku toe fai mo e inu ʻi loto. Ē, ko e ʻū meʻa ʻoku fai ia ko e hū he matapā, totongi mo e inu. Ka ko e hū ko e tuʻu ai. Fakamanatu atu, Sopesio Malia, mou taimi eni. Heni e pule ngāue, pule ngāue lahi ʻa māmani. Mālō. Mālō ʻaupito Māsanga, pea kātaki fakamolemole pē kātoa ki Siumu Fuaʻuta, ko e finemotuʻa ni, ko e taimi ni leva ʻoku ou tui hoku tatā, ko e sekelitali au ʻa e kominio ʻa Sopesio ʻo Malia ʻi Onehunga, ʻa ia ʻoku fakakaungātāmaki ai e tangataʻeiki pule ngāue lahi, Laufilitonga Koka, pea tokoni ki ai ʻa Pamono Hoa, ʻoku nau ʻi heni, pea tokoni ki ai ʻa ʻAtonio ʻEnosi, pea ko e mau tauhi ko Tongamana ʻEnosi, pea ko hono hoa ko e fakafofonga ia ʻa e chaplaincy Tonga ki he Taiosisi ʻOkalani, ko ʻAne Falemaka ʻEnosi. Tokoni ki ai ʻa ʻInoke Kata, pea ʻoku ʻi ai foki mo e, ʻoku ʻi heni ʻemau tauhi paʻanga, ko Soane ʻAhovelo, pea mo e finemotuʻa fakahohaʻa, ko e malele mai mau mei Folaha. Kātoa ki Siumu Fuaʻuta, tuku pē muʻa ke u sekisekia, tātātaha ke meʻa mai ʻa Paku Fakafanua mo houʻeiki ki he holo ni. Pea pehē foki ki he Vika Seniale, ʻa Pātele Lutoviko Fīnau, ko ʻene meʻa mai mei Tonga. Ko e kominio ʻa Onehunga, ʻoku te nasi foʻou, te ke pehē, ko e hā e meʻa ʻoku hoko, pehē ʻa e tekiteki ʻo Onehunga. ʻI he ʻomai ko ia e fatongia, naʻe loto pē tuʻunga finemātuʻa ʻo e ngoueʻanga ni, ke tuku mavahe pē ʻa e kau fefine mo e kau tangata ʻo Siumu Fuaʻuta, ke nau fakaʻaliʻali he ʻaho ni. Pea ko e anga ia ʻemau ngāue fakakominio, ko e aʻu pē ki he ʻaho ko eni, mau maʻufanga kātoa. Pea neongo kuo ʻosi fakahoko e ngaahi tauʻolunga, pea naʻa ku sio mai pē he ope, kuo lava e vaihaka hoku tuongaʻane, kia ʻAna Sekola Niukapu Lauaki, ko e taha mano ia, pea ʻoku ngāue mālohi foki, pea lakanga māʻolunga ʻaupito ʻa Walter Pifeleti, pea mo hono hoa ko Uliafu Pifeleti, ʻo e tauʻolunga ko ia ʻa e fāmili Pifeleti, taha mano mo ia kātoa ki Siumu Fuaʻuta. Neongo e ngaahi lau mano ko eni, ka ʻoku ʻikai ke loto e finemātuʻa ʻo e ngoueʻanga ni ke tō lalo, ʻa e mau ʻilo loto pē ʻa e loto ʻo e mātuʻa, ʻo e tuʻunga finemātuʻa mei Siumu Fuaʻuta, he 242 ʻi he ʻaho ni. Ko e hā ha meʻa ʻe maʻu, ko ʻemau tekiteki, ko e kiʻi tola pē 14,000. ʻOatu pē ia, kātoa ki Siumu Fuaʻuta. Fakalava atu hota fatongia, pea ʻoua naʻa ngalo kimautolu hoʻo hūfaki. Ko e ʻaho ni, toki fakasiosio ʻapongipongi, ʻai eni ke lava. Pea ko e ʻosiʻosinga mālie pē, ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha poto ʻe fakahoko. Ko e fai fatongia pē, ko ia, ko e meʻa pē naʻa tau anga ki ai. Leveleva e malanga, ka tatau atu, tā mai fasi. ena Sopesio Malia. Malia. ʻOlunga he stage. Mālie. Mālie. Mālie, mālie. Mālō, mālō Papale, mālō Taloma. Mālō, mālō Papale. Mālie, mālie, mālie. Mālie, mālie. Ka hili pē ʻa Sopesio Malia, kole mai e ngaahi makapuna ʻo Maketalena mo Taufa Penitani, ʻuhinga ko ʻenau fānau pē ʻenau kau he lataki, ʻenau fakahoko ai pē ʻenau tauʻolunga. Ka toki hoko mai e ngaahi makapuna ʻo Lotoʻāniu, pea pehē ki he ngaahi makapuna ʻo Moeaki. Mālō. Mālie. Mālie. Kātaki fakamolemole kapau ko e meʻalele KNZ 682. Kātaki ʻo kiʻi fakamavahe ange ʻoku ke poloka he ko e meʻalele ʻoku fie ʻalu ia. Ko e kau double parking. ʻUnaki ange ho meʻalele. Ko e fakalava mai ko e tauʻolunga Launcelot, pea mo Malia Iasinito Falesikiupa pea ʻIka Vailangi, lako paʻanga ʻe 13,035. Mālie, mālie. Mofua pē fakapale. Ko e show, show. Mālō, mālō. Pē ki fakatoto ena. Nala pē ki tato. Mālie, mālie. Mālō, mālō. Ko e fakalava mai ʻe Lolisi Wolf ko e mo ʻAlipata. Seniti tokoni ki he kau Mafi, paʻanga ʻe 400, feʻunga fakakātoa mo e paʻanga ʻe 4,000. Ko e tekiteki ʻe ongo faʻē, ko Sisi Mafi, pea mo Palepina Mafi. Nau tokoni mai ki ai, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Ko e tauʻolunga eni ʻa e ngaahi makapuna, ko e fānau ʻa Makitalena mo Taufa Penitani. Hoko atu ko eni, ko ʻenau fānau kau pē lātaki. Kole atu ki he ngaahi makapuna ʻa Lotoʻāniu, ʻa mou maau fakaʻilonga mai, pea pehē foki ki he ngaahi makapuna ʻa Moeaki, ʻoku kei heni, kātaki ʻo fetuʻutaki mai ko e toe ua ko ia, ka tau fakalavalava ai pē efiafi ni. Mālō. Kei kole atu pē ki he meʻalele ko ena ʻoku ʻi ʻAteni nei, ko e double cab, KNZ 682. KNZ 682, ko e veeni ia e double cab, kātaki ke polokaʻi ko e meʻalele, ke mavahe mei ʻapi ni. Hili e tālunga ko eni ʻa e fānau mo e ngaahi makapuna ʻo Makitalena pea mo Taufa Penitani, fakakau atu leva e tālunga ʻa e ngaahi makapuna Lotoʻāniu. Mālō. Mālō. ʻetau taʻalunga tapu. Ka miniti ʻe 25 ki he 3 efiafi. Ka manatu pē ʻetau taimi na ko ha meʻa ke mou ʻoatu ai. ʻI he taha pē ʻetau mātuʻa fakataha. Pea pē. Ko e vai, ʻosi ʻomai ʻetau vai ki pē. Ko e fiemaʻu hina vai. Ka tau fetuʻutaki ki pē, ko e tau lava ia. Ko e meʻatokoni. ʻAlo, nau kole mai, ʻaho, ko e laulau. Pē, ka tau fepini ai. Eni mai pē meʻa, tau meʻatokoni, ko e meʻa hili. ʻAlo. ʻOsi, maʻu pē mou mai. ʻAlo. Tauʻolunga ʻena e fānau mo makapuna ʻo Tau. Talena Pintani ʻo Maʻufanga. Kātaki e meʻalele ko ena ʻoku ʻi ʻAteni. KNZ 682, double cab Lamine Hina. Kātaki fiemaʻu he matāpule ko eni ke mavahe kakai ʻe tā ki he tou. Kole mai mei he kau security mei tuʻa, ʻaʻau e veeni ko ia kātaki. ʻAmanaki pē ko e ui fakaʻosi atu ʻo meʻalele. Ka tulou atu. ʻIkai te u toe fakalongolongo atu. Pau te au taimi. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ʻaofaki kuo ʻosi fakatapua ʻi he loto fale ko eni. ʻE Paku Fakafanua. Kau maʻu mo Senau. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu. Ko e ʻofa pē ki faʻitoka. Ki he ongo mātuʻa ko eni. Naʻa na kau hono ngāue, hono ʻohake. Mo mau lata, he ʻapi ko Tupu ko Malia ʻImakulata. Senior, ko e hulihuli ena ʻa tautolu. Ko hoʻo mafi, ko ʻeku mafi, ko hoʻo fīnau, ko ʻeku fīnau. Kinautolu eni ko e fanga mokopuna. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu. Ko e tekiteki e fanga mokopuna ko eni ko e talamani. Ko ia ko mau ʻofa atu. Ko e kole atu heni. Ko ʻemau faʻē ko Malia Makitalena Mafi Penitani. Ko ʻemau tangataʻeiki ko Taufa Penitani. ʻIlonga Haʻa Mafi kotoa pē ʻoku ʻi hena. Mo Haʻa Penitani kotoa pē ʻoku ʻi hena. Ko ʻetau taimi eni. Tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō, mālō. Fakafetaʻi. Mālie. Mālō. Taufa pea mo Makitalena Mafi Penitani. Ko e taimi. Mālō, mālō e tauʻolunga, mālō. Fakafetaʻi. ʻAlo e ʻofa mo e tokoni. Kole atu ki he ngaahi makapuna ʻa Lotoʻāniu, ʻo ka hili ia, hoko mai leva e ngaahi makapuna, e fānau ʻa Moeaki. Pea ka hili ia, teuteu mai pea mo e tauʻolunga ʻa Viliami, pea mo Tae Sevele. Mālō. ʻA ia ko e fakalavalava ʻetau ngaahi tauʻolunga ki he efiafi ni ia. Fakafetaʻi. Ko ʻetau taimi ʻoku toe miniti ʻe 20 ki he 3, kei taimi lelei pē. ʻAi makapuna ʻa Lotoʻāniu, mou faingamālie, mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. ʻO fakatapu ki muʻa ʻetau ngāue ʻoku fai he ʻaho ni. ʻOku moʻoni e fakalea, ko e makapuna eni, ʻoku ʻikai ko ha fānau ʻa Lotoʻāniu. Ko e tupuʻanga ʻoku ko e makapuna ʻo Kelekolio Fatai. Ko e kau Vaʻuvaʻu ko ena, ʻilo. Ko e hā ko ē nau fanongo ai he meʻa ko eni pea u ʻalu ko e foha ʻo lea ange ki ai. ʻOku fai feinga paʻanga maʻu falelotu. ʻOku ne lea mai kiate au. Ko e hā e ʻuhinga hoʻo ʻai, ko e tala. Ko e ʻuhinga ko e kukui ko e maʻu. Talamai leva ʻe hoku foha kiate au, ʻe ʻEti, ko e meʻa nukui ko e tama tangi mai. Ka ʻoku ma nofo maua ʻi Houma. Ka ne talamai leva kiate au, ta ō mo ta uma mono atu ki ai. Ke hili mei ai honau fatongia. Ke lava ke ta tokoni. Pea ʻoku ou fiefia pē, ko au pē mo e kiʻi fānau. Mau fakafofonga homau fāmili, taimi kotoa pē mau fanga. Pea ko ʻeku kole atu heni, Sane Vahe, kau mai, ʻoku tokoua ko e Kivalu, Pātele. Ko e, naʻe lava ʻaneafi, tau e fānau ʻema nofo ʻapi. ʻAlo ko Mali. Ko e taʻu ia ʻe 25 ko e hoa tata pē. Ko e taʻu pē 13. Pea ʻoku ou kole atu ʻe Soane, ʻo mo hiki feilaulau ʻapongipongi. Ke siʻi manatua atu kimaua, naʻa te ʻomai ha foʻi fānau foʻou. Pea ʻoku ou fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ko eni ʻoku lau, ko e tau lau kau he kau, pea tau kau he lau. Ko e meʻa ʻoku ʻi heni ai. Leveleva e malanga, tau atu. Fakatulou atu, kau kiʻi hao atu ē. Ko e hoa eni ʻo Lotoʻāniu, lea atu. Ka ʻoku lele mai ia mei he Hufangalupe, mei Vainī. Ko e tālunga ko eni, tālunga ia ʻo hoku taki, Lotoʻāniu. Freetown kotoa pē hena. ʻOku ou kole atu mou meʻa mai, he ʻoku ou manako tangata ki Maʻufanga, ko ʻetau tālunga eni. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mau kai taimi ke te fakamatala. Salonga Filipini mo Lola, ko e paʻanga ʻe 2540. Salonga e Kominio ʻOnehanga, ko Sapesio Malia. Fengo mo e paʻanga ʻe 106,380. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Toe siʻi pē, toe pē kiʻi sēniti siʻisiʻi. Pea toe fakaʻamu e sea mo e kōmiti. Ngaahi makapuna. Mālō. Watch this. Mālō, mālō, tālunga, mālō e ʻofa. Mālō e tokoni. Mālō e manatu ki he ngaahi ʻulungaanga. Taulanga fāua. Matalena Penitani, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,740. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Ngaahi makapuna Moeaki, mo e taimi eni. Mālō, kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā mo kita ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga ʻa e fāmili Moeaki. ʻE Kula, tuku pē muʻa ko e ʻaho eni ke tala ai pe ko e ʻa e fāmili. Ko e fāmili ko eni, ko e fāmili ʻiloa eni ʻi he toutai ʻi Maʻufanga. Pea ko e toki tau mai eni ʻa e vaka Kula. Ko e ʻaho ko ē naʻe ʻi ai e fanga toutai kaukau vaka ʻa Toma mo Soane mo Petelo. Ka ʻi he ʻaho ni Kula, kuo ʻaho ko eni kuo faingataʻa e kau vaka Kula. Neongo ʻeku ʻeiki vaka, ka ko Lupe, kuo ne heka ʻi vaka, fanga mokopuna ʻo e fanga tuofāfine ʻo Moeaki, ʻoku nau, ko e kaukau vaka ia. Pea ko e pehē Kula, ke pehē atu ke nau hopo, kae ʻuluaki lī au ki lalo. Ko ia ai, ko e mou meaʻi pē ko Maliepō ʻoku ʻi Christchurch, pea kuo ʻosi lava ʻenau tokoni. Ko e tauʻolunga ko eni, ko mautolu ko eni fāmili Moeaki ʻi ʻOkalani. Ko e mau kiʻi ʻofa ʻoku foaki he ʻaho ko eni, ko e paʻanga ʻe 6,000. Pea ko ia pē tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Tama e fasi, mālō. Mālō ʻaupito. Ngaahi makapuna Moeaki. Mo e taimi eni. Kalevalio, ngaahi tuʻunga fale. Tau anga pē mo maheni ai he tutupu hake he kolo ʻeiki. Ko e fakamālō kimoutolu. Mālō e kei kukukuku. Ko e taʻalunga ko eni ʻoku hoko ko eni, ko e taʻalunga ia ʻoku fakahoko ʻe he fānau mo e makapuna ʻo Viliami pea mo Tai Sevele. Pea fakakau atu pē ki ai pea mo Paea pea mo Tonga Filimoehala, ʻi he tauʻolunga ko ē. Pea kole atu ko eni maʻau pē Pisila, pea fakahoko mai hoʻomou taʻalunga. ʻO ka hili ia, pea te u fakahoko atu leva e taʻalunga, mahalo ke tau taʻalunga pea hoko e taʻalunga tāpuni. Ka ʻoku ʻomai e tokoni mei he ongo pālangi Haʻapai ko David Kennedy, pea mo Lenitili Vahaʻi Russ, ko e tokoni mai ki he ongo lau paʻanga ko eni ʻaho ko eni, kia Peta pea mo Vaipuna, naʻe tokoni mai paʻanga ʻe 2000. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Fakatulou atu. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki talu mei ʻaneuhuna, kae ʻatā muʻa ke hao atu e kiʻi finemotuʻa, tuʻa taʻeʻiloa ko kita ʻi he haʻofanga ni. Ko ʻeku tuʻu pē ko e talangofua ke fakahoko e fatongia ki he tamai pea mo e faʻē ko eni, Viliami Sāfini Vakaʻuta Sevele, pea pehē kia Kilisitina Taetunaʻula Sevele. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e kiʻi tola ʻe taha ʻoku mau lele mai mo ia he efiafi ni, ke fakahoko ʻaki e fatongia ki ʻapi ko Malia Tupu ʻImakulata, ʻe fai ai hotau lalanga. ʻIlonga pē ha taha hena ʻoku ne ʻilo ʻoku kau ki he fāmili ko eni, pea mou meʻa mai, lava mai, ke tau kau fakataha ʻi he hoʻatā efiafi ni. ʻOfa lahi atu. Mālō, mālō. Mālō. Fakahohaʻa atu e Pisila. Ke ʻiloʻi pē ʻoku kau ki ai, haʻu ia. Kae ke toe ui hingoa atu. Ko e meʻa ʻoku ke lave mai, ko tau fasi eni, ko tau tai. Fakamakapuna ʻo Lotoʻāniu, pea mai nau ʻofa mo e paʻanga ʻe 5125. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Ngaahi makapuna Lotoʻāniu, 5125. Ka hili e tauʻolunga ko ē, ʻe fakahoko atu leva e taʻalunga ʻa e kau tangataʻeiki pātele ʻe toko tolu. Ka te hoko leva ʻetau taʻalunga tāpuni. Taimi hē, ka lave ke toe nima ke tolu. Mālō. Lesta, NEH 247. Kātaki ʻo ʻuluaki ange hoʻo meʻalele. NEH 247. Mālō. Tau aʻu mai ki he lavalava ko tau aʻu. Tonga ʻi naʻa ke toe foki mo e sēniti naʻa ke haʻu ke lī. ʻOua naʻa ke tau ua mai ke ʻi, ʻoua naʻa ke toe foki mo ia. Ke ʻilo he ʻikai ha fakatupu ia, ʻo toe foki mo e sēniti ko ia. ʻAve pē hono tau ua naʻa ke haʻu ai ko ia. Fai pē ko ia, fai ʻapongipongi, fai atu. ia pea fakahoko leva ʻetau tālunga tāpuni he ʻaho ko eni. Meʻa mai Pātele Sione Vahe ʻo fakahoko mai, fai e tālunga e kau tangataʻeiki pātele. Pātele Sione Vahe, Pātele Mateu Kivalu, pea mo Pātele Line Folau Moeloa. Ka hili ʻenau tālunga, pea fakahoko leva ʻetau Ka hili e tālunga ko ia ʻa Pātele Sione Vahe, Mateu Kivalu, pea mo Line Folau Moeloa. Pea toki fakahoko leva e tālunga ko eni toki tau mai Melekaipa. Tala mai ko ʻenau toki aʻu mai. Pea, te ʻai pē ke lava kotokotoa. Ko e ʻikai meʻa te tau fakavavevave ki ai. Ko ʻetau taimi pē. Ko ia. Mele mou teuteu mai ke hoko e tālunga kau tangataʻeiki faifekau ko eni. Ko ia. Meʻa ʻofa mei ʻAsinate, pea mo Kōlio ʻa e fānau, mo e makapuna. ʻAsinate mo Kōlio Motulalo, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1000. Ngaahi makapuna ʻa Moeaki, feʻunga mo e paʻanga ʻe 6345. Toe ʻetau tālunga ʻe ua, ka ko e ʻamanaki ʻe taha, ʻoku toe tolu. ʻA ia ko e tālunga eni ʻa e kau tangataʻeiki pātele, pea hoko mai ʻa Melekaipa mo ʻenau tālunga, pea fakaʻosi leva e kula ʻa Aotearoa. Manatuʻi e sēniti naʻa ke haʻu mo ia ke lī, ʻoua naʻa ke toe foki mo ia. ʻOmi pē ʻo lī ke ʻosi e meʻa naʻa ke taumuʻa mai ʻaki. Tuku ange ʻutu ia, te kai ʻapongipongi mo lō. Pātele, haʻu homou fasi. Fakatau ai pē pea mo e fānau mo e ngaahi makapuna ʻa Kosita pea mo Vahe. Meʻa mai Pātele Sione Vahe. Sanga ke mau tekiteki ʻo paʻanga ʻe 10,000. Ka tō atu. Ua mai ko e tangataʻeiki pātele ke mau paʻanga. ʻE ua e ngāue fakamisinale. Mo e tōʻanga e fuakava e lotu. ʻO kai ngalo ʻa Malia Tukamaka. Ko ia. Tulou ki siʻi kolose kei vili ia ʻi he fanga tapu. Ka hala fānau eni ai. Mai mātau me mau pau. Sia ʻomai nā tole nā mai ʻo. Pātele Mateu Kivalu. Pātele Sione Vahe. Pātele Line Folau Moeloa. Nā tole. Pātele Line. Fakafetaʻi. Mālie. Mālō. ʻOku ʻi ai ha fakaʻofa ia he tālunga ko eni. Ke tau tupu e ngota. Tokanga atu fakatoto ē, ʻa ke toe foki mai ka ke pehē. ʻAi ngalo ke ʻi he tālunga pātele. ʻAoli mai. Pea te ke ʻilo e tāpuaki. ʻIlo e tāpuaki mo e kelesi. ʻOku tufa taʻetotongi. Ka hano fakapulipuli. ʻOku ʻikai ke tufa noa ia. It's given us for free. Grace and blessing. But not for everybody. Faingamālie ke lī haʻo sēniti, faingamālie. Tālunga kau tangataʻeiki pātele, fānau mo e ngaahi makapuna. Vahe pea mo ʻAkosita. Mālō. tangataʻeiki pātele, tangataʻeiki faifekau. Eline Folamoeloa, Mateo Kivalu, pea mo Soane Vaha. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Ko e taʻalunga eni ʻa ʻAna Kaipā, ʻoku lava mai, fānau mo e makapuna ʻo Siaosi, pea mo ʻAna, ʻa ua mei ke fakahoko ʻenau taʻalunga, fakatātā. Kole pē muʻa ki he faingamālie ko eni, ke fai atu e kiʻi fakahohaʻa, ko e kiʻi fatongia patupakē ko eni. ʻAsinga ko e mau kiʻi kau taʻahine mo e kau tangata, naʻa mau ʻaloʻalo pōpao mai. Talu ʻemau ʻaloʻalo mai ne u haʻu pē vaeua, ngoto e vaka. Toe foki, toe haʻu. Pea ko e toki aʻu mai eni, mou kātaki fakamolemole. Ko e tōmui pē ʻa Kaimapu. Pea ko e kiʻi taʻalunga ko eni, ko e fakafofonga atu e fānau ʻa ʻAna mo Siaosi mo e fanga mokopuna. Ko e kiʻi tekiteki, kiʻi paʻanga pē taha. Ko e koloa pē ke nau hā. Fai ange fotu he nofo noaʻia. ʻOfa atu kia moutolu kātoa. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Ko e tekiteki e taʻalunga ko eni, feinga mo e paʻanga ʻe 10,000. Mālō, mālō. Ko e lotoʻā mo pē ʻolunga ke mātuʻu. Ke toki kaka hake kau taʻalunga ki ʻolunga. Ka hili eni, fakahoko leva e taʻalunga tāpuni. DJ. Mālō. ʻO taimi eni. Fānau mo e makapuna. ʻAna Siaosi. Pea mo e tekiteki mo e paʻanga ʻe 10,000. Mālō, mālō e Marceline, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Taʻalunga ko e fānau mo e ngaahi makapuna ʻa Viliami mo Tae Sevele, feinga mo e paʻanga ʻe 2,235. Mālō, mālō, mālō. Tau kātoanga foki ʻoku lau pē ua. Lau pē kamata, lau mo e fakaʻosi. Tautolu ko ē ʻi loto ko e ʻomi pē ke fakakakato mo fakalavalava. Mālō. Kamata ia ʻe Savou mo Telesia Halafia Leu. Taʻalunga fakaava, 10,000 tupu. Ko Kulano Aotearoa, Soane Kepu. Ko ʻene tāpuni ʻetau kātoanga he ʻaho ko eni. ʻOsi miniti ʻe 13 mei he 3. Kole mai Savou ka taha fakataha. Sanga ko ʻene hoko pē nima ʻoku tau mātuku, ʻoku tala ʻikai. Hoko pē fā ʻoku tau mavahe mei fale. Taimi momoko. ʻOku tuha pē ke tau ofi ki ai he laine ko eni. ʻI heni ʻa e fefine ʻo Pio ʻIlālio Kepu, ʻe mole atu, ne fakahoko atu e taʻalunga tāpuni ʻo e ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō. Fakatulou atu mo e kelekele tapu ʻo Sangata ʻAsopesio. Fakatapu ki he tamasiʻi Ko Pakupakuola Fakafanua. Fakatapu kia Moseniolo Lutuviko Fīnau, pea mo e kau faifekau kotoa pē ʻi he fungavaka ʻo e lotu. Kātoa ki Siumofuaʻuta. Fakaʻatā ange muʻa hoku pangai ke fai ai ʻeku fiefia mo e manatu ki he tā ʻa e fafangu mei Kalevalio, vakatau mai, pea pehē ki Takaunove. Seuke, ko e tauʻolunga tāpuni ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e mokopuna ʻo Kulaʻitaofa ʻIlālio pea mo Seini. ʻOku ʻi ai e fakamanatu ʻa siʻemau faʻē, Malia Nive Leata ʻi Kalevalio. Pea pehē e fakamanatu ki he taupoʻou Sisitā Malia Nive Piokepu ʻIlālio, ʻoku ne hoko ko e pule lahi ia ʻo e kautaha taupoʻou ʻEsaʻema, ʻEsaʻema, ʻOsēnia. Pea pehē foki ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo Pio pea mo Leata ʻIlālio. ʻOku feʻunga e tekiteki ʻa e ʻofefine ko eni ʻo Kula ʻIlālio pea mo Seini, mo e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Pio mo Leata ʻIlālio, ko e paʻanga ʻe 20,000. Fakaʻosi atu pē Maʻufanga, kuo ʻosi e tā ʻa e fafangu, ko e tā eni e lali fakaʻosi. Tau sio ki he kiʻi foʻi faʻo mo e laʻi kapa mo e papa ʻi Malia Tupu ʻImakulata. Ko hoʻo manatu ki Kalevalio, kuo fakafoʻou ia he tola ʻe taha te ke ʻave ki hē. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Kātaki pē ke u kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Ka ko u kole atu pē eni kātoa e Siumafuaʻuta, fakaʻatā mai muʻa e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Ko e kiʻi fatongia ʻoku tuku ʻo e kiʻi tālunga tāpuni ni mo hono kiʻi tekiteki ʻo e kiʻi taʻahine tālunga. Foaki atu mei he tamasiʻi ko Paku Fakafanua. Pea ko e kiʻi tekiteki ʻe taha, foaki atu ia mei he tamasiʻi, mei he tangataʻeiki Moseniolo Lotuviko Fīnau. Ko ia pē, tuʻa ʻofa atu. Mālō atu. Mālō e toʻo fatongia. Mālō e ʻilo kava e kau tangataʻeiki. Fakahoko mai mei Peito, tāpuni e Peito. Ko e meʻa pē ʻoku kei lava ʻo ʻomai ko e hina vai. But be thankful, we have it for free. Fakamālō atu ki Peito ki he kau fefine. Mālō muʻa e momoli mo vavahe mai e kiʻi meʻa naʻe ʻoatu ke tau fakamāmālohi he ʻaho. Ko ʻetau tālunga tāpuni eni he ʻaho ni ē. ʻO ka hili ia te u kole kia Savou Halafiku, ko ia ʻoku sea he kōmiti feinga paʻanga, ke ne fakahoko atu e fatongia ko ia. Pea ka hili ʻa Savou, pea ni pea mo Kula ʻo Aotearoa. Pea ka hili ʻa Kula ʻo Aotearoa, pea toki kole ki he tangataʻeiki Moseniolo Lotuviko Fīnau, ke ne fakakakato, fakalavalava hotau ʻaho. Pea ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa hoʻomou tuku homou taimi, ka mou meʻa mai, mo lava mai, fakakakato e ʻaho ko ē. Mālō. Tā ko e tauhi atu e koloa ʻi ʻolunga, ʻatā e tauʻolunga. Ko e tekiteki mo e ngaahi fakapale ko ē naʻe fai ʻanenai, ʻosi. Ko ʻetau kamata foʻou eni ʻa tautolu he taʻalunga ko eni. Ko e fakamanatu atu naʻa ku pehē ko ʻetau feʻunga. Tau ni fakaʻosi ē. ʻA e fakatotoe kia koe, ko e sēniti ʻe 5, sēniti ʻe 10. Fakamolemole mai. Ko e lava himi, ngaahi tuluta ʻe fonu ai. Inu ai pē. Fakamanatu atu ki Malia Tupu Makulata, Kalevali. Tau ni faka. Fakaʻosi. Fakamālō. Ngaahi kominio kotoa pē. Atu. Fakalaka e tō. Fakalaka e ngaahi kominio. Fakamālō. Mālō, mālō. Taʻalunga tāpuni ē. Taʻalunga fakaʻosi eni ʻetau feinga pāna. Tau lave eni ko e sēniti ʻe 34. Ko e fai feinga pāna. Mana ko e taʻu ʻe 34 ka hoko mai. Toe fai ko e feinga pāna. Ko e tangata ko e kau aʻusia eni. Ka te fakamālō kia moutolu. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. ʻI heni pea mo Takopo Lolohea, kau ʻi he kau kōmiti ngāue, kōmiti paʻanga ʻa e Kalokia. Mālō e faingamālie ʻo ngāue mo kitautolu. Mālō e fakapale, mālō e tau, mālō e poupou. Tau ni fakaʻosi ē. ʻE ʻosi ko eni meʻa ke lau e kau fakatonga. Tau tuku pē tau vakai, tau e pē. Tau e leva eni ko tau kala. Tau kala ke tau lava pē. Tau maʻu ha Sāpate. Fakaʻosi, fiefia. Mālō, mālō e fakapale, mālō e taʻalunga, mālō e maseni. Tau kalakalava ai pē ke pē. Mālō, mālō. Mālō. Ko e foki ʻetau lea Tonga ʻoku tata. ʻOua ʻe taʻofi e māfana. Ka ko ha māfana pea tuku pē ke haʻu. Ko ʻetau taʻalunga tāpuni eni fakahoko ko eni toki ʻosi. Pea ʻoku kole mai e kau fefine ko ē mei Peito, ʻai muʻa hanau foʻi fasi ʻanautolu. Foʻi fasi mei he kau ngāue ʻi Peito. Kau Peito. Mou kātaki mai ki he funga stage ko homou taimi ē. Taimi ni. Ē. Once in a lifetime, I'm doing MC, never done this before. Giving you. ʻIkai ke taha meʻa mahuʻinga he māmani ko eni, ka ke tau moʻui fiefia. Fiefia. Fiefia maʻu pē. Fiefia, moʻui fiefia. Fakamālō, fakamālō atu ki he kau fefine mei Peito. Tokangaʻi ʻetau tafu he ʻaho ko eni. Fakamālō atu kimoutolu hono kotoa. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa Viliami pea mo Tā Sevele, 2235. Tauʻolunga ko ia kau tangataʻeiki faifekau, Pātele Line Folamoeloa, Pātele Soane Vaha, Pātele Mātiu Kivalu, pea mo e paʻanga ʻe 10,000, 1590. Siaosi pea mo ʻAna Mateo, fānau mo e ngaahi makapuna, pea mo e paʻanga ʻe 10,420. Tauʻolunga ʻa Tāpuni, pea mo e paʻanga ʻe 20,000, 1110. Fakamālō atu. Kimuʻa pea u toki mavahe mei he microphone, ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu. Fakamālō atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē. Lava ʻo ke fanongo e fakahohaʻa naʻe ʻoatu. Ka naʻe ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa, ʻe mamahiʻi pē ʻetau ngāue ʻoku fai. Fakamolemole atu kiate kimoutolu. ʻAmanaki ko e Sāpate fakaʻosi ʻapongipongi, kae ʻumaʻā ha maʻunga kelesi ʻoku fonu he fiefia mo e monūʻia. Hili e fakahohaʻa ʻe fai ʻe Kula Aotearoa, pea te u kole leva kia Mōseniolo Lutoviko Fīnau ke ne fakamāʻopoʻopo mo ne fakahoko atu ko e hā e ola e tō kakava ʻoku tau fai he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau haohaoa. Fakatapu atu hotau siʻi Pakupaku ʻa Laitafu mo hono fale. Fakatapu atu ki he Vika Seniale, Mōseniolo Lutoviko Fīnau. Fakatapu atu ki he kau faifekau hono kotoa, kae ʻumaʻā Fakapātele Soane Vahe, ko e tauhi palokia, ko e tauhi ʻo e kāinga Tonga ʻAokalani. Fakatapu atu ki he tauhi lahi, mo e ngaahi tauhi kotoa pē, ngaahi kōminiō. ʻOku fakatapu atu ki he pule ngāue lahi, kae ʻumaʻā e ngaahi pule ngāue ʻo e ngaahi kōminiō. Kae ʻatā kiate au ke u fakafofongaʻi atu e fakamālō mei he Sea mo e kōmiti ki he kāinga ʻofa kotoa pē kuo mou meʻa mai he ʻaho ko eni, ke fai ʻetau foaki ʻo makatuʻunga ʻi he fakatangi naʻe fai atu. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho fakamāfana ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku fakahā he ʻaho ko eni ʻa e mafi e lotu. Tau fakafetaʻi ko e kelekele eni kuo tafe monū ai e ngaahi monūʻia kotoa. Ko e kelekele eni naʻe tau molokaki holo e toʻukupu kelekele ʻo e kau māʻoniʻoni. Ko e kilala hake ʻa e potungāue ko eni. Tau ō mai mo ʻetau ngaahi faingataʻa ʻo hapai ʻaki ʻi he kelekele ko eni. ʻOku tau fakafetaʻi ai. Kātoa. Ko e fakaʻotua pē mei hē pea ko e ongoʻi kuo tonu hotau vaka. He kuo kei mataʻu, pea kuo hē makula. Pea ko e ongoʻi kuo māfana he ʻaho ko eni. ʻUhinga ko e foaki kuo fai he kāingalotu, pea heʻikai ke u toe lahi talanoa lōloa ki he hisitōlia ʻo e ʻapi tupuʻa ko eni. Naʻe fai pē fakaholo taula mei Pangaimotu. Pea nau hifo he Tuʻi Matamoana. Pea ko e fuʻu feituʻu pē naʻa nau tuhu ke tuʻu ai e falelotu fakaʻepisikopō, ko e tahi pē mo e vai. ʻAho ni, kuo tau fiefia hotau toʻutangata. Kuo tau kau he pue, ko e ʻuhinga ko e falelotu fakaʻepisikopō. ʻOku ʻikai ko e falelotu fakaʻepisikopō pē ʻo Maʻufanga, ko e falelotu fakaʻepisikopō ʻa e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Pea ko ia ʻuhinga e fakamālō kuo fai atu, ke fakafofongaʻi atu ʻa e Sea, Savo Halafi, pea mo e kōmiti ngāue ki he kāinga ʻofa kotoa pē, taunga mou taʻeʻala mai ʻo fai tokoni, kae ke tau aʻusia e ʻaho ko eni. Fakaʻosi pē kuo fai ʻeku kiʻi talanoa tuʻa pē ki ki he ʻEiki ʻa Pakupakuola Kinikinilalo. Fakamonū ki he falelotu. Pea kole atu he Pule Ngāue Lahi ke ne meʻa mai ke tataki ʻa e fakamonū ka ki Palasi. Pea ko e tali ena fakafonua. Tala Kakula, ʻoku ʻi hena hoku tehina ko Kama. Fakaava ʻe ia ʻa e kātoanga ʻo e fakamonū ki he falelotu. ʻOku ou kole fakamolemole naʻa ku taumolokaki ha lotu hala. Pe ʻoku ou fai tuʻutuʻuni atu ha lotu hala. ʻOku ou kole pē ke hūfanga atu he ʻakau fakalava. Fakatauange ke hoko e ʻaho ko eni ko e ʻaho fakafiefia. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō kia Tula ʻAotearoa. Kole ki he tangataʻeiki Moseniolo, Koviko Fīnau. Ko ia foki ʻoku ne tokangaʻi e palokia Maʻufanga, fakataha mo e falelotu fakaʻepisikopō. Mālō. Kole pē ke u fakatulou atu. Pea tala mo kāpui e talamuʻaki, pea mei ʻanenai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole ke u ū atu ai kātoa Siumafua ʻUta, ʻatā muʻa e fanga kae fai ha taumatu. Pea ʻoku toki tau mai pē ʻa e hengihengi. ʻOku ʻikai ke u toe fie mohe au, ʻoku ou ʻāʻā lelei pē au ʻi muʻa. ʻOku ʻomai e kātoa, Moseniolo, tui mai ha vala māfana ʻeku momoko ʻa Nuʻusila. Talu ʻeku tangutu hē ko e ʻuhinga ʻoku ou mokosia ko e māfana pē au. ʻE Paku, Vaofanua. Tuku pē muʻa ke u heʻaki pē ha kiʻi talanoa siʻisiʻi pē mo nounou. Ko e falelotu eni hono nima, tonu, ʻatonutonu mai Kula, ʻi he kelekele tatau pē. Pea talu ʻeku tangutu mo ʻeku fanongo ki hono fakamanatu e hingoa, kuo ʻosi faʻaki pē ia ki heʻeku tokanga. Pea fuofua ko e taʻu eni ʻe 12 ki he 13 ʻa e ngāue ʻa e motuʻa ni ʻi he palokia Malia Tupu ʻImakulata. Paku, ko e kiʻi motuʻa tataki fakalaumālie ʻo maʻa e kakai ʻo e vāhenga. Ka ke vakai mai pē hono kiʻi lahi, ko e ke ʻilo pe ko e hā ʻene meʻa ʻe lava. Hono siʻisiʻi, ko e hā ʻene meʻa ʻe siʻa he kolo. ʻE taʻu ʻaki pē eni ʻe 18, talu mei hono fakanofo ʻoʻoku, ʻi he ʻaho 7 ʻo Tīsema, 2006. ʻI taʻu ʻaki pē eni ʻe 18 ʻo e fatongia ne ui mai kiate au. Pea koeʻuhi ko e falelotu eni hono nima, pea koeʻuhi ko ʻeku fanongo ki he fakamanatu, ko e taʻu eni ʻe 181 e lotu Katolika ʻi Tonga. Taʻu ʻe 181. Ko ʻeku lave ki he taʻu pea mo e fika pea tau vakai ange ki he toʻu tangata. He ʻoku mahuʻinga pea napanapangamālie ʻa e ʻaho. Ko e ʻuhinga pē he ko e kato pea mo hono anga. ʻUhinga ai e kātoanga pea ʻuhinga ai e fiefia ʻo e ʻaho ni. Ka ko e toe ongo mālie ʻa e foʻi tuʻunga fasi pea mo e foʻi nota mālie ʻa e touʻanga, ʻa e tāfihi, ʻa e fua kolosi, ʻa e ngaahi hingoa ne tapaekina, pea mei ʻene uhu ange ʻo ʻo aʻu mai ki he mōmeniti ko eni. Fai e fakalautelau e fakamanatu, kau nofo sioloto ki Kalevalio, ko fē ia ʻa e kiʻi tuliki ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi hingoa ko eni. Ka kiate au ko e manatu melie ia, pea ʻoku fakafanua ʻi he ʻaho ni, ka ko e kakai, ko e kau taki muʻa, ko e taki ama, ka ko e kosipeli, naʻa nau hanga ke fakaola, pea fakakakato ia, ʻo seseʻe ai ʻa e tēvolo naʻa ku fanongo ki ai he hiva ʻanenai, talanoa ki ai ʻa Māsanga ʻanenai. Kei ʻi ai pē fanga tēvolo, kei toe pē. Pea koeʻuhi ko ʻenau kei toe, ko e ui ia, mahalo ko e ui ki he motuʻa ni, mo e fatongia ko ia ʻoku fua, e fatongia fakalaumālie maʻa e kāingalotu ʻo e palokia. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi ʻuluʻi fāmili pea ʻoku ou tui ʻoku mou ʻiloʻi pē ʻi he misitelio. Naʻe ʻi ai e ʻuluʻi misitelio ʻe 11. ʻE mavahe ai e misitelio ʻo Vaʻepopua, pea mo Houmakelikao ʻi he ʻaho 20 Nōvema ʻo e taʻu kuo ʻosi. Palokia foʻou ia. Toe pē misitelio ʻe hiva. Ko e ngaahi ʻuluʻi fāmili ia ʻoku toe, toenga ʻi he palokia ʻi ʻapi ʻi Maʻufanga. Fakamolemole ʻeku fakatalanoa pehē, ʻoku ʻikai te u pehē ʻoku siʻi ai hoku ivi. Ka ʻoku mapaki atu ai hoku fatongia, pea u ongoʻi ai ʻa e ʻangoʻango ʻa e fiemaʻu. Toki foki mai pea mei Hauaiʻi. Pea ʻi ai kiʻi feinga mo e fakahemata pē ki he fānau pē, mo e fanga mokopuna, mo e feituʻu na ʻe Paku, fakafanua. ʻOku hoko mai ai ki Honolulu, ʻo hoko atu ai ki Fonualahi. ʻAmanaki ke fai ʻa e feinga ʻi Fonualahi, ʻaho 19 ʻo e māhina ko ʻAokosi ʻi he taʻu ni pē. ʻO fakamālō atu, kuo lava atu pea mo ʻAositelēlia. Tau ʻi heni he ʻaho ni, he kuo fofonga mālie ʻa e ʻaho. ʻE tau fakatahataha heni ʻa kitautolu. ʻE kātoa, Siumafua ʻUta. ʻAmanaki ke u situʻa mai mei Maʻufanga, pea tala mai ʻe Kula ʻi Toafa, mo Seniolo, lele atu, pea ke fakahā atu ʻa homau ʻofa ʻo e kāingalotu. Fakahoko atu ki he tamasiʻi, ka Paku fakafanua, ʻa e mai toenga ʻo e kāingalotu ʻi he ʻotu muli. Pea ke hanga muʻa ʻo fakaafeʻi kinautolu mo Seniolo. Pea tuku muʻa ke u fakalea pē ʻe kātoa, ko e ʻuluaki ne talaki ʻe Moeaki, ka ko e Sea Kōsilio, ʻi he tokoni ʻa Kula ʻi Toafa, ʻe kāingalotu ʻo e palokia, te tau toe kiʻi koniseti pē mo kitautolu. ʻI he māhina pē ko eni, ʻaho 19, mau fakataha pē pea mo Fonualahi, ke mau kiʻi ʻaliaki ange. Hangē ko e fanongo ʻanenai ki he fakatalanoa, koeʻuhi ko e ʻi heni ʻa e konitinēniti. Palesiteni, Maʻufanga ʻi ʻAositelēlia. Ko e hā ko ē te ke aʻu ange ki Maʻufanga he ʻaho 19 pē ko e māhina ka hoko mai. Ko e pehē kia Savo, ko e anga ia ʻetau fononga ia. Ka ko e fakaafe ia naʻe ʻomai ko ē ʻe Kula ke u lele mai mo ia. Fakaafeʻi kinautolu ʻuluaki ia. Ne kole ʻe he ʻEiki ʻEpikopō, Katinali Mafi, Moseniolo, kae ʻumaʻā e kāingalotu, ʻe lava pē muʻa ke fai ha kiʻi tāpuakiʻi, mo e kiʻi kātoangaʻi pē ʻa e ngāue kuo lava. ʻOku lolotonga feinga ʻa e kautaha ko eni, fakamālō kia Reverend Deacon Christopher. I met him, I think, 5 years ago. And we've been talking about the cathedral and also the renovation of the cathedral. Finally, kuo lava e ʻū matapā, ko e toe pē eni ʻa e matapā hūʻanga pē mei mui, kae ʻumaʻā ʻa e ʻAsopesio Malia ʻi ʻolunga ko ē ʻi he taumuʻa ʻo e falelotu. ʻO e ʻuhinga ʻoku siʻi meʻa mai ai ʻa e tīkoni ke fakahoko pē ʻa e ngāue. It's been in and out from Maʻufanga for quite a while. Ko ʻene haʻu pē meʻa mai ke tokoni ki he ngāue. ʻAmanaki ke tūʻuta ʻa e container ʻi ʻAmelika ʻi he tokoni pē ʻa e kau Maʻufanga ʻi Maui, Honolulu. Pea ko e container ko ia ʻoku ʻomai ai e ongo side altar ʻe ua, ko e taha ki he kapela mataʻu, pea taha ki he kapela ʻe tafaʻaki ʻe taha ki he ʻapi tāupoʻou. Pea ʻoku lahi e fanga kiʻi ngāue ʻoku ʻunuʻunu ki ai ʻa e ngāue. Pea koeʻuhi he ʻikai te u lau lahi, ka te u lau lava e ngāue kotoa pē ʻoku ʻunuʻunu mai. Kātoa, fanongo ki he taʻu, pea fanongo ki he fika. ʻOku ou tui kuo nau ʻi he tuʻa fonua kinautolu. ʻOku fakalotolahi pē ʻaku he taimi ko eni pea mo e kiʻi ʻuhinga ʻo e ʻaho ni. Ko hotau eni, ke tau toe fakaleleiʻi pē, hangē ko ē naʻa ku fakanongo ki ai, talanoa Māsanga, tau tuʻu ʻi he uma ʻo e kau māʻoniʻoni, ʻi he uma ʻo e kau tangata pea mo e kau fefine ʻi he palōkia ʻi Maʻufanga, pea kuo nau ʻosi atu. Ko e fehuʻi ia ʻo e ʻaho ni pe ʻe tuʻu ʻi fē ia ʻa ʻetau fānau. ʻI he tuʻa ʻo hai, ʻi he tuʻa ʻo kitautolu. ʻOku ou tui ko e faingamālie eni, kae ʻumaʻā e toʻu tangata ko eni, ʻe nau fakaleleiʻi e falelotu fakaʻepikopō. Hili ange ia hono uesia ʻi he 2018, ʻi he matangi ko kita, naʻe lavea lahi ai ʻa e falelotu. ʻAho ni, lava monomono, tātāpuni, ka kuo kamata ke māʻopoʻopo ʻa e ʻaho. ʻE Paku, tuku ke fakaʻosi ai ʻeku talanoa. ʻOatu muʻa ha fakamālō. Mālō loto hounga ʻaupito. ʻE ʻo meʻa mai he ʻaho ni, ʻo kole fakamolemole heni, tangata poto. Fakafōtunga vale tapu ange pea mo kimoutolu. Ka naʻa ta neʻineʻi ke pehē ʻa e vakai ʻa e tangata poto, ʻe tala e folofola, ka ko ʻene vakai ki he tōʻonga kotoa pē, pea ke fai hono fakatonutonu. Tangata poto, ʻoku ou kole fakamolemole atu. He toʻo fatongia, naʻe ʻikai taau, ʻikai ke hoa mo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he chaplaincy, Pātele Soane, ʻe naʻa ku feʻunga Pātele Mateo ke foki ange ʻana siʻi fakaʻofa e kāingalotu. ʻOku ou fakamālō lahi atu Pātele Soane, Pātele Line, kau tauhi, kae ʻumaʻā e kau pule ngāue, pea mei he ngaahi komunio kotoa, kotoa pē ʻi Nuʻusila. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito e toʻo fatongia ʻaho ni. Toenga kiʻi taimi ki he Falaite kahaʻu, ka ke u toe mokosia au ʻo māfana ai pē au. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva kau tatau. ʻE meʻaʻofa, naʻa mou ʻofa mai ʻaki he ʻaho ni, ko e ua kilu, nima mano, 7,890. 2, 5, 7, 8, 9, 0. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke tau lotu. ʻIo, pea taki fasi ko. Mālō ʻaupito. Kimuʻa ke fakahoko ʻe Pātele Soneva ʻa e lotu tuku ki he efiafi ni, fakamālō atu kia DJ Houa, fakahoko e fatongia ko eni. Fakamanatu atu e fakataha ʻapongipongi ʻa e kāinga Maʻufanga, fakahoko ki he holo ko eni ko ia ʻo Onehunga, ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu e kauhala ko Tolo. Fakahoko e fakataha ʻapongipongi, taimi 4 efiafi. Fakamanatu atu mo e fakasōsiale naʻa ku lave atu ki ai ʻanenai, ʻa e kōmiti ʻa e kolo, mou kātaki ʻo lava mai ki ai. Kole kia Pātele Soneva, ke fakahoko atu ʻetau fakatuku ʻo e ʻaho ni. Mālō. Ko mātau hiva kamalia, ko mātau hiva kamalia. ʻAlofa ʻa e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua Māfimafi, ka ko ʻemau Tamai fakahēvani, ka ko e ʻAfiona. ʻAho ko langi maʻa. Māfana ʻi homau loto he huelo mai e laʻā. Lava ai ke fakahoko e fatongia naʻe fai hono palani pea mo fokotuʻutuʻu. Ko hono siofia pē ʻa e falelotu fakaʻepisikopō Malia Sipi Maʻakulata ʻi Maʻufanga. Naʻe fai pē ʻa e tailiili, naʻe fai pē ʻa e hohaʻa. ʻA ia ʻe hūfaki ʻa e faʻē tapu, lava ai ke fakakoloa kātoanga fakafiefia e hoʻatā ko ē. Mau ʻiloʻi pē ko e kakai fusimoʻomo mo masiva. ʻOku fele mo fafo e ngaahi fatongia. Ka ʻoku hangē pē ko e meʻa naʻe fai ʻe Kula. Loto fale ʻo e lotu ʻoku fai ai ʻa e tūʻulutui ʻo e houhau. ʻOku tafe mai ai ʻa e ngaahi tulutā ko eni mei he ngaahi kōmunio. Kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi fāmili tupuʻa ʻo Maʻufanga. Fai ai e manatu melie ki Kalevalio, pea mo e ngaahi tuʻunga fale. Lava ai ke fai ai e okooko ʻo e ʻofa ko eni, ko e hā ko e fatongia ki he falelotu fakaʻepisikopō ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niue. ʻIkai ke mau pōlepole pe te mau hikisia. Ka ʻoku fonu homau loto he fakafetaʻi pea mo e houngaʻia, ʻi he fai ai e manatu melie ʻi he kuohili, pea mo e pātoloaki mai ʻo e tui, lave monū ai fānau pea mo e fanga mokopuna ʻAtakalau ʻi Aotearoa. ʻOku ʻikai ngalo ai e ngaahi fofonga kotoa ko ia, ko ia ʻe foaki, ko e hā ko e ngāue ʻa e lotu ʻi he taiosisi. Mau hanga atu ʻe ʻOtua he houa ko eni, kole hoʻo tāpuaki, ʻa ko e houʻeiki, ʻe Paku, siʻono fakatātā hono taimi kae ne meʻa mai, fakalāngilangi e kātoanga ko ē. Ka ʻoku tau muʻa tonu ai pē ʻa e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ko eni. He ʻoku ne ʻi heni mo kimautolu. Siofia ai pē ʻa e fatongia, ʻo fai ai hono fakatahatahaʻi mai. Hanga ai mo mālohi kiate ia, ko e fatongia ne fuesia. Mo e manatu melie ai pē ʻi he kolo tupuʻa, hono ngaahi fatongia ʻi he kolo, kae ʻumaʻā e ngaahi siasi ʻo lave monū ai e Siasi Katolika Loma he houa ko ē. ʻE tāpuekina mo Seniolo, ʻa ko e Vika Seniale ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niue, fatongia mafatukituki kuo ne fai. Kae ʻumaʻā e kau muimui folau kuo nau lava mai. Mālō e kei fakamoʻui lelei ho tamaioʻeiki, ʻa ko e fatongia fakatauhi sipi, Faʻē Malia Tupe Maʻakulata. Fakatauange hoko ʻa e foaki pea mo e ʻofa siʻi ngaahi kōmunio kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili. Tokoni ange he ʻEiki Katinali kae ʻumaʻā mo Seniolo pea mo e palani ngāue ki hono toe fakalelei ʻo e falelotu. ʻI he tuʻunga ʻoku feʻunga mo taau, hiki ai e feilaulau ʻo mau huhuʻi. Vaka mai ai ha tāpuaki siʻi ngaahi fāmili kotoa ʻo e taiosisi. Mau lotu atu ʻe ʻOtua he houa ko eni. Sea ʻo e kōmiti ʻa Maʻufanga kae ʻumaʻā hono kōmiti, ngaahi fāmili. Ke tāpuekina kinautolu pea mo e ʻofa mo e foaki ʻoku nau fai. Fakatauange, fakaʻuha mai ʻa e mei loto tatau ʻa hoʻo kalāsia, fakafonu ʻa honau ngaahi loto fale. Kei fakaivia ai pē kinautolu. Kei hokohoko atu ai pē ʻa e ngāue lelei, mau mātaaʻia, mo tatou feiva he ʻaho ko ē. ʻAi ngalo ai e ngaahi kōmuniō, kāinga Tonga, Katolika, ʻOkalani. Ke tāpuekina kinautolu, pea mo e fofonga ʻofa, fakahoko he houa ko ē. Fakatauange ʻi he hiki feilaulau ʻo e Misa, lava ke tafe mai ai ʻa e tulutā. Te ne lava ʻo foaki mai ai ha maʻuʻanga moʻui maʻa kinautolu mo honau ngaahi fāmili, ko ia ko e ʻofa kuo nau foaki. Mau tekaki atu ai kātoanga e ʻaho ko eni ʻOtua, ʻo Laumālie ke fakatoka ai pē ʻiate kimautolu. Pea tauange hoko ʻemau fiefia ʻoku fakahōifua ki loto tatau. ʻE toe fakatahatahaʻi ai pē kimautolu ʻe he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau kei hokohoko atu ai pē ʻa e ngāue lelei ʻoku mau fakahoko he houa ko eni. Siofia ai pē homau kaungā fononga, he ngaahi fiemaʻu fakafoʻituitui, fakaefāmili, kae ʻumaʻā e fakaepalōkia. Fakatauange hoko ʻemau ngāue fakataha ko ha meʻa ia ke toe malangalanga ai e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻi he lotu ʻi he Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. ʻA ia mau mātuku atu he houa ko eni, ʻave hao kimautolu ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku mau lava mai mei ai. ʻOnge pē ha mālōlō mo ha ivi fakaʻotua kiate kimautolu ka ko e teuaki ʻo e ʻaho tapu ʻo e ʻapongipongi na. Fakatauange hoko ai pē hoʻo koloa folofola, fakatūhulu pea mo e maama, fononga ʻoku mau fai, fonua ko eni ko Aotearoa. Ko e lotu ʻoku mau fai ki he fofonga pē ho ʻAlo ko Sēsū Kalisito, ko homau ʻEiki. Kalisito ʻofa mālie, ke mou kalāsia, monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, pea tāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻE ʻOtua. Tauange hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō Pātele, ko e tau lava ia ki he ʻaho ni. Mālō atu. Fakamanatu atu e fakataha, pongipongi, taimi 4 efiafi. Holo ʻo ne hanga he kauhala ki kō, taimi 4 efiafi, mou kātaki ʻo.